السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم القيامة. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال أيضا: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن ذلك من الشاهدين والذاكرين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin wal hadirat, ummi, ayah, aduen adoe nyang mulia. Seugeunab pujoe saban sari hana pri sabe-sabe sari-sari geutanyoe alamatkan keupada Allah Azza wa Jalla, di mana Allah hingga bak malam nyang mulia nyoe mantong neubri keu geutanyoe keuseumpatan udeb di teungoh-teungoh syedara-syedara geutanyoe nyang ka maté. Tanyoe mantong udeb di teungoh keuluwarga-keuluwarga geutanyoe nyang ka hana lé. Geutanyoe mantong udeb di teungoh handai tolan geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah Azza wa Jalla. Bahkan kon hanya seukeudar udeb, geubri seuhat lé Allah. Na ureuëng udeb, tapi sakét. Na ureuëng udeb, tapi meupeunyakét. Na ureuëng udeb, Tapi ciret, tanyoe udeb sehat. Bahkan kon hanya sekedar sehat, geubri seumpat lé Allah. Na ureuëng udeb sakét, tanyoe sehat. Na ureuëng udeb sehat seumpat lom. Beuneupatéh lôn mi malam nyoe na ureuëng lam gampông nyoe cukôp hawa geudeungoe dakwah, tapi han geubi jak lakoe. Aneuëk geuh sagai geuyue jak. Geukheun bak aneuëk geuh, "Hai nyak, kajak deungoe dakwah keudeh u meulasah." "Droeneuh mak?" "Hana, mak ngon ayah i rumoh. Kareuna teungoh musém ujeuen." "Kajak deungoe kah." Padahai peurumoh cukôp hawa geudeungoe dakwah, han geubi jak lakoe. Nyan geukheun hana seumpat. Nyoe keuh nyoe teungku nyang geupeugah lé Nabi dua boh nikmat di mana manusia seuréng tuwoe ngon dua boh nikmat nyoe teungku. Nyang phon geuboh nan as-sihah, nyang keudua al-faragh. Keuseuhatan dan keuseumpatan dua boh nikmat nyang seuréng sabe-sabe tanyoe tuwoe. Tuwoe geutanyoe watée sehat, maka neupeugét lam kitab, nan kitab Tanbihul Ghafilin, nyang karang kitab Abu Nasir bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi. Geupeugah inan, meunyoe geutanyoe hawa taneuk kalon padin hareuga nilai sehat, tanyong bak ureuëng sakét. Kareuna teungku hanya ureuëng sakét nyang tudum, nyang tudim padum hareuga sehat. Maka geuyue lam agama geuyue jeunguk ureuëng sakét, tajak jeungok ureuëng-ureuëng sakét. Tajak bak ureuëng sakét pakon? Kareuna hanya ureuëng sakét nyang tudum kiban nilai daripada sehat. Neujak u rumoh sakét mi, nyan macam ureuëng sakét. Óh tatanyong blah rot déh, "Droeneuh putra peue sakét neuh?" Geujaweueb, "Ilôn iek hana iteubiet ka 2 buleuen." Blah rot noe peue sakét? "Ilôn tiep minét iteubiet iek." Sidroe sakét ipat iek han item teubiet, nyang sidroe sabe-sabe teubiet iek. Tapi geutanyoe malam nyoe mantong sehat, tatong iek bunoe jeuet. Jinoe jeuet, eunteuk lheueh dakwah jeuet, takubah keu sawoe jeuet. Iek tanyoe. Tapi na ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan seuhingga tanyoe syukur ateueh nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe Teungku Son mi kon agak ipo u ateueh bacut, ci neupeubugam beu itreun u yup su. Mangat fokus geudeungoe. Nyan su beubugam bacut beu u yup. Bék u ateueh. I ateueh malaikat. Kami. Nyang keudua neupeugah lam kitab, ureuëng nyang tudem padum hareuga muda, ureuëng tuha. Maka tanyoe aneuëk-aneuëk muda beuseuréng-seuréng neuduek ngon ureuëng tuha. Pakon beuseuréng taduek ngon ureuëng tuha? Kareuna hanya ureuëng tuha nyang tudum padum hareuga muda. Tanyoe aneuëk muda hana tatudum hareuga muda. Nyang tudum hareuga muda tok ureuëng tuha. Lhée neupeugah lam kitab, nyang tudem padum hareuga udeb ureuëng maté. Maka jih mi meunyoe na ureuëng maté sigoe-goe neujak neujak tanyong, "Kiban hareuga udeb?" Geujaweueb lé ureuëng maté, "Cukôp beurhareuga." Seuhingga le that ureuëng nyang ka maté hawa geubeu udeb lom, nyan ban tingkat geutudem hareuga udeb, seuhingga geumeudoá bak Allah Azza wa Jalla, watée ka maté beu udeb lom. Kiban doá ureuëng maté beu udeb lom, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Tuhan, beubugam laju tu. Ya Tuhan, neupeupanyang umu lôn, Neupeuudeb lôn keumbali, ya Allah. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Bék sithon, ya Allah. Bék sibuleuen, ya Allah. Bék siminggu, ya Allah. Bék siuroe, ya Allah. Siminét mantong, ya Allah, neupulang kamoe keudeh u donya lom, ya Allah. Maka malam nyoe na miliaran manusia lam uruek, lam kubu teungoh geuklik geulakée bak Allah beu udeb lom. Rupanya nyang tudeb hareuga udeb ureuëng maté. Nyang tudeb padum hareuga seumpat, nyan keuh ureuëng-ureuëng nyang hana seumpat. Ureuëng-ureuëng nyang hana seumpat sibok 24 jeuem. Tapakat meurumpok poh 1, poh 1 hana watée, meurumpok poh 3, poh 3 hana watée, meurumpok poh 4, poh 4 hana watée, meurumpok poh 5, poh 5 hana watée. Sibok 24 jeuem. Ureuëng nyan, nyan cukup beurharga meunyoe na watée luwang meudua jeuem. Tanyoe sisabe luwang watée, 24 jeuem geubri lé Allah, 26 jeuem luwang watée. Nyan ban raya luwah watée tanyoe. Hana tatuho meujak pih. Malam nyoe pih kadang hana tatuho meujak, geutroe meulakoe tajak keunoe. Takot beungéh suami di rumoh. Tanda teungku meutuwah nyang mubahgia. Nyan keuh nyan nyang tudeb hareuga udeb. Ureuëng-ureuëng nyang ka maté. Nyan dumnan nikmat Allah bi, dumnan nikmat Allah jok, dumnan nikmat Allah bi luar biasa, tapi le manusia hana mampu mensyukurinya, sampai neukheun lé Allah lam Al-Qur'an, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Sibarang kasoe nyang tem syukur ateueh nikmat lôn, neupeugah lé Allah, geutamah nikmat. Tamah dua maksud jih neupeugah lé ulama, la azid dua makna. Makna nyang keuphon geutamah la azid, geutamah jumlah. Na Honda saboh gara-gara syukur geutamah dua. Na moto saboh gara-gara syukur geutamah dua. Tanoh blang sikrek gara-gara syukur geutamah dua krek. Na aneuëk saboh gara-gara syukur geutamah dua. Na lakoe saboh gara-gara syukur. Hei. Nyan ban tingkat geubri lé Allah. Makna phon, geutamah jumlah. Nyang keudua teungku kon geutamah jumlah, geutamah beureukat. Memang gaji 2 juta mantong, lheueh syukur, gohlom syukur, lheueh syukur mantong 2 juta. Geutamah le manfaat bak gaji 2 juta nyan. Panen lagée biasa mantong, lheueh syukur, sigohlom syukur. Tapi, watée lheueh nyan teungku meutuwah nyang mubahgia, le manfaat hasil panen. Aneuëk teuh dua boh sagai, tapi bandua boh jeuet keu ureuëng. Bandua boh jeuet keu aneuëk, tanda beureukat aneuëk nyan. Peurumoh teuh teungku saboh sagai, tapi ngon saboh nyan taát tanyoe ibadat. Hana tateumeunak sabe rumoh, nyan tanda beureukat peurumoh nyang saboh nyan. Kon keusoai peue nyang tapajoh, tapi toh makanan nyang tapajoh nyang beureukat. Keupeue makanan dum tapajoh tapi hana beureukat? Sehingga sakét. Kon nyoe, sakét jak mita ubat. Meunyoe jinoe ka na ubat-ubat kimia teungku. Ubat-ubat kimia, watée tanyong lé dokto, "Droeneuh bu peue sakét?" "Ilôn sakét ulée." "Oh, Panadol jih beudeuga." "Droeneuh peue sakét?" "Ilôn batok." "Oh, meunyoe batok, OBH jih beudeuga." "Droeneuh peue sakét?" "Oh, ilôn sakét ulée siblah." "Oh, Paramex minumannya." "Droeneuh peue sakét teungku?" "Ilôn peugat linu." "Oh, Oskadon neujép beudeuga." "Droeneuh peue sakét?" "Ilôn sariawan." "Oh, Adem Sari teumonnya." "Droeneuh peue sakét?" "Droe ku kurab, dok." "Meunyoe kurab nyan cap 19." Nyan ubat. Nyan mandum ubat-ubat nyan na efek sampéng, na efek binéh. Meunyoe jameun ureuëng gampông lôn idéh, kon ubat nyan geujieb. Ôn geulinggang ubat kurab. Asam urat ôn capli buta. Malaria ié ôn langsat, boh pineung klat keu selera muda. Ôn geulinggang ubat kurab. Asam urat ôn capli buta, malaria ié ôn langsat, boh pineung klat keu selera muda. Kulét manggéh, ubat sakét dalam, minyeuk nilam, ubat keurawat pha, geutah rubék cit ubat geutuet, meunyoe luka pruet, ié ôn kaca, boh leupieng, ubat sakét ulée, boh kumudée, geuntot teuga, ubat busong ôn mé tanoh, asam lambong, boh gadong sukla, ubat cirét hai cirét, pisang panjau, ubat gigau hai gigau, minyeuk pala, ubat leupi hai leupi, puték madu, ubat gleh su hai gleh su, ié ôn saga. Cit puréh ôn u, ubat sakét reukueng, ranup uteuen keu peunawa, ôn kurundong ubat tinggi darah, minyeuk u teuprah keu urot pha, ubat tumbon pajoh sigala macam. Langseng badan boh mé beuna. Nyan ubat jameun. Droeneuh mi meunyoe peureulée tumbon, han tumbon ngon neupajoh boh apel, han tumbon ngon neupajoh martabak, han tumbon ngon neupajoh boh drien, neupajoh sigala macam, keucuali tiang listrik ngon tiang bendera. Mulai pajoh mi gureng, mi reuboh, boh salak, boh sawoh, ruti martabak, ruti goh, tapak, boh su. Pajoh. Han tumbon ngon macam-macam makanan nyan teuk lheueh woe dakwah peugah bak lakoe, "Neutumbok ku sigoe." Tumbon mi. Nyan neukalon. "Teungku, kamoe nyoe aneuk-aneuk gadih teungkluet hana peureulée kamoe Teungku beutumbon, kamoe kon peureulée beulangsing kon langsong." Meunyoe peureulée beulangsing pajoh boh mé. Hai mi nan turi boh mé. Boh mé. Bahasa Indonesia buah bawa. Bahasa Aceh boh nyang tamé-mé. Geusingkat boh mé. Asam Jawa ikheun lé awak nyoe. Ka nyoe. Geutanyoe lheueh Jawa mandum na lheueh beungéh teuka awak Jawa. Asam Jawa, gula Jawa, boh Jawa. Nan turi boh Jawa. Hai, inoe peue boh ikheun boh Jawa. Nyan nyang boh rayap nyang iduek dalam kayée keunan. Ilong na cék lé ureuëng Jawa. Nék lé gampông idéh teungoh geupeugléh-peugléh bintéh rumoh meurhot teuh boh Jawa. Watée rhot boh Jawa geupeugah lé nék lé, "Oh, maka rhot boh Jawa." Geujaweueb lé cék lôn, "Eh, buah aku kok kecil sekali?" Maksud jih boh Jawa, boh rayap nyan nyang jeuet tapeugét keu makanan. Nyan ban tingkatan. Nyan hana efek binéh ubat nyan jih. Cuman sayang, lé ureuëng lawét nyoe hana geujaga lé ubat nyan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi, syukur nikmat bak tuboh tanyoe. Seulaweuet dan saleuem meunan pula geutanyoe alamatkan keupada junjungan alam Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teuladan uswah hasanah, contoh bagi geutanyoe dumna. Keupada keuluwarga droeneuh nyan, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama salaf, ulama khalaf, ulama muktabar, ulama-ulama Aceh, gurée-gurée geutanyoe, teungku-teungku geutanyoe nyang na lam gampông. Nyan neupeugét lam kitab gurée nyan Siraja wa Munira, lagée lampu peuneurang panggong bak malam nyang mulia nyoe. Mi, lagak panggong malam nyoe geuhias lé teungku peumuda, nyan lagée nyoe lagak neukalon. Na bungong, na lampu, na panggong indah lagée na neukalon, nyan kalon kiban na reunek-reunek nyoe lom. Ha, keumudian geuhias luar biasa. Na seupandu ubé raya poto lôn pih seb ganteng ipai. Ai lôn cit ka ganteng droe lôn. Tapi seubeuna jih lôn meutamah ganteng malam nyoe kon wab panggong, wab na lampu. Seandai jih PLN ipeumaté lampu malam nyoe lagak that panggong hana ta-eu mi. Peureuséh lagée lôn eu wajah droeneuh. Hana deuh. Pakon? Tanggap bateueng laju. Hana deuh. Pakon hana deuh? Kareuna cahya hana troh keunan bak muka droeneuh. Nyang deuh sidroe dua sagai nyang na cahya nur bak muka. Nyan nyang meucahya. Tapi meunyoe hana lampu nyoe, seupôt malam nyoe, nyan keuh nyan umpama teungku lam gampông, nyan keuh nyan peurumpamaan ulama lam nanggroe. Gara-gara na ulama mi, gara-gara na teungku di gampông geutanyoe geuseumeubeuet, maka nyan keuh peungeuh gampông geutanyoe. Bahkan lôn lam tieb dakwah sabe lôn peugah, rata teumpat di Aceh, rata teumpat di nanggroe Aceh geutanyoe nyang mulia nyoe, pakon teukeunal teumpat nyan, pakon teukeunal gampông nyan. Rupanya na teungku lam gampông nyan, na ulama lam gampông nyan. Pakon tatupat Kruet Lintang, Aceh Timu, kadang teungku hantom meutajak pi keudeh Kruet Lintang, rupa jih ideh na ulama rayeuk sidroe Abu Kruet Lintang, Allahummaghfirlahu. Pakon tatupat Matang Peureulak, rupanya di sideh na Abu Wahab Matang Peureulak, Allahummaghfirlahu. Pakon tatupat Lhok Nibong, rupanya ideh na Abu Lhok Nibong, Allahummaghfirlahu. Pakon tatupat Panton Labu, teukeunal Panton Labu kon hanya gara-gara pisang saleh. Tapi teukeunal Panton Labu gara-gara na Abu Panton, Allahummaghfirlahu. Pakon tatupat Paloh Gadeng na Abu Paloh Gadeng, Allahummaghfirlahu. Pakon tatupat Bireuen, teukeunal Bireuen kon gara-gara Naga Sari, Teungku. Bireuen teukeunal ka ithée sejak awai. Pakon? Inan le that ulama. Di antaranya Abu Tu, Allahummaghfirlahu, Abon Aziz Samalanga, Allahummaghfirlahu, teukeunal Samalanga, teukeunal Blang Bladeh gara-gara ulama. Nyoe pat daerah droeneuh Kuta Krueng, pakon teukeunal Kuta Krueng? Kadang-kadang ureuëng sagoe jih, sagoe barat, sagoe timu hantom meugeujak pi keunan. Rupanya inan pih na ulama bu Kuta Krueng. Pakon tatupat Seulimum na Abu Seulimum, Allahummaghfirlahu. Ho, pakon tatupat Ulée Titi na Abu Ulée Titi. Pakon tatupat Lamno na Abu Ishak Ibrahim Lamno, Allahummaghfirlahu. Pakon tatupat Aceh Barat Waila na Abu Ibrahim Waila, Allahummaghfirlahu. Ho, bak ujong Aceh Selatan Labuhan Haji, pakon tatupat, kadang hantom meutajak pi keudeh, ideh pih na ulama rayeuk, Abuya Muda Wali, Allahummaghfirlahu. Meunyoe peureulée gampông Teungkluet nyoe teukeunal, kon hanya ituri bumoe, geuturi lé malaikat, geulhoh sabe-sabe keunoe, yup! Beuna ulama lam gampông nyoe, beuna teungku lam gampông nyoe. Maka teungku lam gampông mi neuhargai. Meunyoe na aneuk dara dua boh sapo meuteulagak-lagak, muda-muda umu 25 thon, na teungku lam gampông payeuk-payeuk golom meukawen, neupeukawen keudeh ngon aneuk droeneuh. Hana peureulée malém-malém that jih. Reutak-reutak lôn ka jeuet. Hai kon ngon lôn, ilôn ka lheueh lôn meukawen. Maksud jih ureuëng teungku-teungku tanyoe. Bék droeneuh. Asai neueu teungku, hamé meuneue peue pulang pakai jakrong. Iji pakai jakrong nyoe tujuan jih leubeh mudah mi. Mudah, meuseuna pancuri lét, mudah taplueng. Dak tasilak jakrong, taplueng laju. Meuseuna su budé. Su budé inoe na peubeureutoh budé. Puh! Tu. Nyan nyang paleng awai plueng, ureuëng pakai jakrong. Nyan ureuëng pakai jakrong, pageue nyan hana kira. Nyan geusilak jakrong deuh kolor sagai muam keudeh blah deh. Ka abéh, siat ka troh. Mai ureuëng nyan pakai luweue, kadang payeuk-payeuk meusangkot ngon luweue ka reubah nyan ka teulheueh goe. Tapi tanyoe nyan keuntungan bék neupiké peue droeneuh mi. Teungku mulia lam gampông, dan lam gampông nyoe meunurot info ramé teungku. Dan mulia-mulia teungku lam gampông nyoe, kon lagée lam gampông gob. Pakon neupeugah meunan? Karena teungoh tadakwah lam gampông nyoe. Maka takzim wa ikraman lôn tuan pertama kepada Abu Imum Syik, Abu Imum Masjid, Abu Imum Meunasah, Abu Imum Gampông nyang geutanyoe muliakan, Bapak Geuchik. Kemudian yang mulia Bapak Sekdes, yang mulia tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tokoh adat, tokoh masyarakat, yang mulia Bapak Camat, bunoe ka lheueh geubri sambutan keu geutanyoe, jareueng bak dakwah ijak camat. Jareueng. Ya, kecuali gampông nyoe. Pakon meunan neupeugah, teungoh teuceramah inoe. Yang mulia Ketua Pemuda beserta seluruh pemudinya, remaja-remaji, orang tua, orang tui. Yang mulia Teungku-teungku haji, umi-umi hajah. Yang mulia abi, abiya, walid, pimpinan-pimpinan dayah nyang na lam gampông nyoe atau lam gampông laén nyang ka troh teuka bak malam nyang mulia nyoe. Kemudian yang mulia ibu-ibu PKK. Yang mulia Bapak Mukim, yang mulia aneuk-aneuk dara, aneuk-aneuk muda, yang mulia Teungku protokol, Teungku sound system, yang mulia umi ayah aduen adoe yang terhormat bak malam yang mulia nyoe. Tapi mik malam nyoe agak meukabom. Ya, aléh meukabom mik, aléh karena tutôp ngon atra nyan. Ya. Maka su bagaih pajoh, bagaih habéh, ya. Nya Teungku Son, nyoe payah neupeurati bacut. Hadirin yang berbahagia, mi ka siap deungoe dakwah? Na deuh deungoe su lôn? Na trang? Oh, nyoe na pertanyaan, nyang jeuet jaweueb meurumpok hadiah. Hai, aneuk miet dit that gampông nyoe ko. Hana produktif sagai ko. Oh, pu kaya meu'en nyoe. Nyoe na pertanyaan, dum soe jeuet jaweueb. Nyang jeuet jaweueb meurumpok hadiah 1 miliar, potong pajak 2 miliar. Karena lôn biasa meunan, lôn ceramah, lôn bri hadiah. 1 miliar hadiah. Pajak 2 miliar. Hadiah tajok lheueh bayeue pajak. Jadi bayeue pajak ilée baru tabri hadiah. Hai mi, meunyoe tanyong lé gob, keupeue tapeugét mulod? Keupeue takhauri mulod, mi? Hai, pakon takhauri mulod? Hai. Pakon takhauri mulod? Dan pakon neukhauri mulod Nabi Muhammad, na tom neujak bak mulod Nabi Adam? Bak mulod Nabi Nuh na tom neujak? Mulod Nabi Idris na tom neujak? Mulod Nabi Isa na tom neujak? Na. Ho neujak? Bak gereja. Nyang na mulod Nabi Muhammad, mulod-mulod laén hana tajak. Pakon Teungku? Lôn bri bukti dan dali, bék neupeugah bak gob rahasia malam nyoe. Nyoe hana peugah pat laén, khusus inoe tapeugah. Neupeugah lam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad." Hai Muhammad, meunyoe kon gara-gara gata, hai Muhammad, meunyoe kon gara-gara gata, sungguh alam nyoe hana lôn peugét. Meunyoe hana gata, hai Muhammad, langét hana. Meunyoe hana gata, hai Muhammad, bumoe hana. Meunyoe hana gata, hai Muhammad, teungkluet hana. Meunyoe gata hana, hai Muhammad, trieng gadeng hana. Meunyoe hana gata, hai Muhammad, bintang, planet, mata uroe, buleuen hana. Meunyoe hana gata, hai Muhammad, mandum hana. Lat batat, kayée batée, cangguek pom, cangguek purée, burujuek cong-cong, burujuek balée, leumo kaméng, manok asai. Ini itu gajah guda, rimueng cagée, apa kapluk, apa lambak, apa lahu, apa gensée. Pisang wak, pisang bung, pisang ayam, pisang abée, lalat pijét, jamok gutée, uroe malam, putéh itam, inong agam, cangguek purée. Hana. Droeneuh hana meunyoe hana Nabi Muhammad. Lôn hana meunyoe hana Nabi Muhammad. Pakon? Nyan wab geupeugét alam semesta lé Allah Azza wa Jalla, di antara tujuan adalah keu Nabi Muhammad. Gara-gara Nabi Muhammad na langét, gara-gara na Nabi Muhammad na bumoe, gara-gara na Nabi Muhammad na tanyoe, gara-gara na Nabi Muhammad na panggong, na acara bak malam nyoe, nyan mandum beureukat na Nabi. Ka saboh. Nyang keudua, pakon tapeugét khauri mulod? Bék peugah lé gob hana manfaat peugét khauri mulod. Nyoe tapeugah manfaat malam nyoe ilée. Dua, Nabi geu-utus lé Allah Azza wa Jalla, Teungku, lam kitab 124 ribée. Dari 124 ribée nabi rasul nyan, 25 nabi neuseubut lé Allah lam Al-Qur'an. Dari 25 na limong droe rasul ulul azmi. Dari limong, Teungku meutuwah, na dua droe pilihan Allah. Nyang phon Nabi Allah Ibrahim alaihissalam bergelar Khalilullah, nyang keudua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bergelar Habiballah. Dari dua geupiléh sidroe. Terpilihlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pangulée jin, pangulée alam, pangulée insan bansigom donya nyang bak malam nyoe teungoh geutanyoe peringati akan kelahirannya. Nyoe nyang geupeugah bahwa fadilah rayeuk that-that Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mi, hana rugoe neukhauri mulod. Na neukhauri mulod mi? Hai mi, na khauri mulod? Peue manok neukhauri? Manok potong, peue manok gampông? Manok gampông. Masya Allah, luar biasa. Meunyoe manok potong hana kira manok. Manok bangai. Tasie ngon ikeue, tahe, ié meunan. Ci sie manok gampông ikeue ngon ni. Beureutoh iplueng. Manok gampông, manok potong, tasie ngon di sampéng. Tahe, tacok tasie jih-jih, sira idong jeuet tasie. Pi manok potong ha asé, oh, manok gampông ha asé, manok gampông ci peuleueh inoe. Ngai inoe saboh mantong manok agam. Lé teuk ramé-ramé. Nyan roh meulôb lé-lé jakrong gob bak tatiep manok nyan. Pakon? Han tateumé kleuet, maka jih teuga manok gampông nyan. Daerah gob ideh manok potong nyan, oh, geulanteue maté jih. Nyoe, manok potong geulanteue maté. Neutiek geulipak u sampéng, pum neutiek maté. Maka di Abdya ideh lôn kalon, na ureuëng peulara manok potong, Teungku, lam geurupoh ipudeb lagu Rhoma Irama. Lari pagi. Nyan sabe-sabe. Jadi watée ipudeb lagu Rhoma Irama, lôn tanyong, Teungku, pakon neupudeb lagu Rhoma Irama? Meunoe, Teungku, supaya teubiasa manok potong nyoe dak na geulanteue han maté. Nyan kalon, meunyoe na lam gampông kadang ureuëng peulara manok potong lagée nyan kadang. Pakon? Supaya teuga manok potong, manok gampông teuga. Manok gampông nyan meutapeuleueh mantong nam sabab jih pajoh ék. Ék ipajoh. Ék tanyoe ipajoh. Lam ék tanyoe na dungok, na timphan, na masak putéh, na masak mirah, na masak ijo. Dumpeue na. Maka sehat manok tanyoe waladom cit leubeh sehat manok daripada tanyoe. Bukti jih hantom pernah takalon rumoh sakét Pidie Jaya nyoe bak-bak puskesmas na manok teungoh opname. Tapi tanyoe tiep uroe opname. Pakon? Sehat di manok. Pakon? Neupeugah lé Nabi mi. Deungoe Nabi peugah, "Khairukum, sigét-gét manusia, man at'amut ta'am." Neupeugah lé Nabi. Sigét-gét manusia adalah manusia nyang paleng le khauri. Nyan, neukalon. Manusia paleng gét, Teungku, geupeugah lé Nabi, manusia nyang paleng le khauri. Dan di donya nyoe, ureuëng nyang paleng le khauri ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh nyoe khauri, masya Allah. Luar biasa khauri ureuëng Aceh. Mulod, 4 buleuen di Aceh, ci jak cek neugara laén nyang na di donya nyoe, propinsi laén nyang na di Indonesia nyoe, na khauri mulod 4 buleuen? Hana, Teungku. Paleng teuga Jawa khauri mulod 40 uroe sagai. Aceh, 4 buleuen. Yogyakarta, mulod simalam sagai, iboh nan geureubek maulud. Solo, mulod simalam sagai, iboh nan geureubek maulud. Rata-rata Pulo Jawa mulod simalam sagai. I Aceh, 4 buleuen khauri mulod. Hana péng mulod, mulod sa, mulod dua. Hana péng mulod, mulod dua, mulod lhée. Hana péng mulod lhée, mulod peuet. Hana péng mulod, buleuen-buleuen puasa khauri mulod. Sehingga na ayah si agam poh 10 uroe geupajoh bu. Tanyong lé ma si agam, "Hai ayah, pakon neupajoh bu droeneuh?" "Mulod." Cok uroe timang buleuen puasa mulod. Ureuëng Aceh nyoe le that khauri, neukalon keunoe meunyoe hana padeh. Lahé aneuëk. Nyan watée lahé aneuëk manyak sidroe, khauri. Boh nan peucicap, khauri. Lheueh nyan akikah, khauri. Rayeuk bacut teuk meunyoe aneuëk agam, sunat, khauri lom. Ék lom aneuëk manyak nyan jak jok bak beuet, ka tamat Iqra, tamat Iqra, peusijuek, khauri. I ateueh nyan taék Quran, tamat Quran, khauri, lhée goe tamat, lhée goe khauri. Ék i ateueh nyan lom beuet kitab-kitab alat, Dhammon, tamat Dhammon, khauri. Tamat Awamil, khauri. Tamat Jurumiyah, khauri. Tamat Matan Takrib, khauri. Ék lom Bajuri, tamat Bajuri, khauri. Jilid 1, khauri. Jilid 2, khauri. Ék lom I'anah, jilid 1, khauri. Tieb-tieb jilid sabe khauri. Ék Mahali, peusijuek, khauri lom. Hab, aneuk tanyoe ka tapeukawen, khauri lom. Ka tapeukawen aneuk manyak tanyoe ka mumé peurumoh, mumé 7 buleuen, khauri lom. Keumudian lahé lom aneuk nyan, khauri lom. Maté geuh, raya lom, khauri. Uroe sa khauri, dua khauri, lhèe khauri, tujoh khauri. 20 khauri, 30 khauri, 34 khauri, 40 khauri, 44 khauri, 50 khauri, 100 khauri, 1000 khauri, sampai na haul tiep thon khauri, sampai gampông lôn idéh na khauri sigala arwah. Ubé na arwah geupeusapat di rumoh gobnyan geukhauri. Nyan khauri. Peugöt rumoh khauri, ka nyo? Rumoh barô khauri, honda barô khauri, moto barô khauri, peurumoh barô khauri. Mandum khauri. Maka jih ureueng Aceh nyoe han deuk geuh meumada na maté ureueng siuroe, siminggu sidroe lam gampông ka jeuet. Geumeudoa, "Ya Allah, pajan maté ureueng blah nan. Ka dua uroe hana kupajoh bu." Hab lé maté gob. Peue lom tanyoe-tanyoe gampông. Maté ureueng ka ureueng lam gampông mantong tajak. Pat blah radeh. Ngon blah radeh pih jak. Keucamatan toh, keucamatan laén, keucamatan laén, pat khauri. Ilang Ulông Putu geujak bak ureueng maté. Sehingga kadang-kadang neukalon bak ureueng-ureueng maté ladôm khauri luar biasa. Ladôm nyang kaya-kaya na leumo, na kaméng. Tanyoe-tanyoe nyang biasa eungkôt surée. Tanyoe, eungkôt surée mi. Uroe phon eungkôt surée tacroh. Hana habéh uroe keudua tasambai. Uroe keudua hana habéh rhah sambai, tagun. Uroe keulhée nyang tatagun eungkôt surée nyan hana habéh, rhah croh lom. Keumudian lheueh tacroh uroe keupeuet, hana habéh, sambai lom. Keumudian hana habéh boh sambai, tagun lom. Uroe keutujoh, keumamah. Di ureueng lheueh geupajoh keumah mama geuh. Ka kreueh that. Tayang dugu-dugu imum nyang hana lé goe. Tengok, han pat, han, lagée nyan kreueh ka. Khauri. Sehingga ureueng-ureueng meunyoe eungkôt-eungkôt surée nyan hana seumangat jak samadiah. Tapi meunyoe ureueng watée geutanyong pulang geupeugah peurumoh geuh, "Bang, neujak ban ujoh bang teumalam." "Pakon?" "Sie kaméng teumalam." Nyan meunyoe sie kaméng, meudoa, ipo beulangoe. Seumangat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah. Itanyong lé ngon, "Hai, biasa hana meunan goe meuratéb, inoe seumangat that goe." "Oh, sie kaméng malam nyoe. Malam biasa pane na keumamah." Seumangat. Man meunyoe eungkôt-eungkôt surée hana seumangat eungkôt. Nyoe ka inoe lôn peugah gampông lôn keudeh. Dak ureueng samadiah nyang hana teungeut tok eungkôt imum sagai. Laén mandum teungeut. Samadiah nyan hana payah meurunoe jih ladôm ureueng, jeuet keudroe teuh asai geukheun ramé-ramé. Tapi meunyoe kheun sidroe han jeuet teuh. Asai ka geupeuphon meutai eungkôt imum, kiban bareuna ka. Hai. Ka siap dah, ka siap peumaté rukok-rukok. Blah deh ka. Peumaté rukok meu ka siap. Nyan asai geukheun lé eungkôt imum ka siap ka mandum, nyang keuinan teubleuet mata, watée geukheun lé eungkôt, geubeuet bahô eungkôt imum na, astaghfir. Nyan watée geubeuet bahô eungkôt imum mandum teubeuet bahô. Astaghfirullahal azim min kulli dzambil azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina, ya ghafurur rahim. Astaghfirullahal azim min kulli dzambil azim. Tapi meunyoe eungkôt surée, nyang keu lhée goe puta sagai, nyan teungeut laju. Nyang na seumangat eungkôt imum, gobnyan miek saboh. Astaghfirullahal azim min kulli dzambil azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina. Di awak nyoe pane na kadang. Awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina. Nyang keu meunan-meunan kheun laju ka? Astaghfirullah lana. Eungkôt imum awak nyoe. Wa liwalidina wa limasyaikhina wa li jami'il muslimin wa li jami'il auliya. Eungkôt imum, astaghfirullah lana wa liwalidina wa limasyaikhina. Awak nyoe. Li jami'il muslimin wa li jami'il auliya. Nyang ka hana lé ya. Ha? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala. Eungkôt imum, awak nyoe. Salli ala sayyidina. Sallimillah. Sallimillah. Nyan meunyoe teungeut Teungku Imum hana pat piôh ju, kan puta-puta ju nyan sampai poh 12 malam. Sallimillahum, sallimillah, sallimillah. Sampai tanyong, "Hai, nyoe hana piôh-piôh ka 2000 goe ka." Sallimillah. Peugah Teungku Imum, "Teungku Imum, nyoe ka tajai ka poh 12." Salim. Ka habéh. Ka geuprok jaroe Teungku Imum. Maka jih watée Samadiyah nyan salah prok ilong na salah prok kupoh jamok iroe ku. Kon lôn pimpin, na Teungku Imum pimpin, lôn rumoh jamok. Tum. Salim. Ku salim Teungku Imum kula habéh. Nyaman sabab meunoe watée kheun pet mata. Pet mata watée kheun. Ladôm pula ureueng inong. Ureueng inong watée meuratéb ramé-ramé. Ureueng inong watée meuratéb ramé-ramé, hai dah peugah. Nyang kipah bibinoe sapo? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bèk raya kipah. Nyoe na aneuk peugah haba ngon aneuk lom. Aneuk lam leumong, la ilaha. Bèk ka peugah haba, la ilaha. Ka meuratéb Teungku meuratéb, la ilaha illallah. Ka meuratéb Teungku, la. Nyan meuratéb. Ka nyoe, rata-rata kon inoe gampông lôn. Tapi ci meunyoe sie kaméng, maka jih beuseumangat khauri ureueng Aceh. Meunyoe sie kaméng, lagak keudeh, mata teubleuet mandum. Mata ho, u dapu. Nastaghfirullah lana. Seumangat ureueng. Wali walidina. Mata ho, bak masak putéh. Wali masyaikhina. Peugah bak gob lom. Hah, keurupuk mulieng ka rhot, kacok teuh ka peutamong keudeh watèe. Seumangat. Kulhu, le lom ureueng deungoe. Ya kan? Hai 1000 goe kheun, 100 goe, 99 goe. Maka jih meunyoe lôn pimpin siat sagai lhèe goe ka sép sidroe ku. Hana geukheun lé ureueng. Angkeu tanyoe sagai nyang pimpin nyang hanjeuet teungeut tableuet di tanyoe. Tapi ladôm ureueng ka keuh. Watèe geukheun lé Teungku Imum, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Nyang keu inan nyang na raya su, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na sagai. Dudoe. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam. Ahad. Ahad. Ladôm nyang luwat teuh bak preh-preh ahad mantong ladôm. Ahad. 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 Tiga ibalah lé ngon Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad lom. Nyan wab Teungku, pakon? Hana seumangat bunoe. Ureueng Aceh, ureueng paleng le khauri, meunyoe meunurot haba Nabi, ureueng paleng rayeuk, ureueng paleng le khauri, ureueng paleng gèt lam pandangan Nabi. Khairukum khairukum man at'amu ta'am. Sigèt-gèt manusia adalah manusia nyang paleng le khauri. Han sép ngon takwa Teungku. Maka neupeugah lam ayat, han sép ngon takwa. Tapi beuna ta'am, beuna berbagi, beuna bi makanan, beuna peugöt khauri, peureuséh lakèe droe neupeugöt khauri, neupeugöt mulod luar biasa, masya Allah, neukhauri luar biasa. Ada kala nyan makanan nyan meukeudroe neutan neupajoh, ada kala nyan ladôm ureueng gasien lam gampông sie manok hantom geupajôh pih, tapi untuk khauri mulod, geukeubah manok ka lhèe buleuen ka i likot rumoh, geupeugah bak aneuk, nyan bèk kapoh-poh maté manok nyan. Pakon? Keuneuk sie watèe mulod. Padahai di ureueng po rumoh nyan Teungku hantom geupajoh sie manok, hantom geupajoh sie leumo, tapi hantom geupajoh sie kaméng, tapi untuk khauri mulod jak bloe pasai sikilo untuk peugöt masak mirah, untuk geureundang, nyan ban tingkat ureueng. Nyan mulod. Troh keunoe soe pajoh, aneuk yatim nyang dong-dong bunoe. Soe lom ureueng gasien. Soe lom awak meudike. Awak meudike seumangat keudeh meunyoe ragak khauri. Taundang rot noe dike, rot deh dike, 10 boh dike meulasah tapeuduek, meusalop-salop awak meudike. Watèe kalon lé awak meudike, "Ya Allah, masak putéh." Seumangat meudike luar biasa. Hamadan lillah, hamadan lillah, hamadan lillah, ipeuduek. Mic peuet-peuet boh sapo. Corong mic ha, klo tu tadeungoe. Sabab nyang raya su nyan nyang meunang. Nyang kheun keu hamadan lillah. Di aneuk manyak mata hamadan lillah bak babah. Bak mata masak putéh. Meudawa ngon lom nyan ata lôn. Hamadan lillah, nyan ata lôn bèk kacok kah. Ata lôn kon, ata lôn kon, ata lôn. Ata lôn. Hamadan lillah, ba mireueng khom putôh dua, rupanya boh trueng. Kon manok, boh trueng. Nyan ban tingkatan. Geutanyoe nyoe mulia mi. Bék neupike mayang ureuëng le khauri, na ngon lôn sampai teungku, ngon lôn. Ibuka toko, imeukat peucah beulah. Piréng imeukat, pulom. Glah imeukat, pulom. Cawan imeukat, pulom. Sendok imeukat, pulom. Ayan imeukat. Lôn tanyong, hai, droeneuh lam gampông neumeukat-meukat ayan, ék lagot? Nyan lôn tanyong ilôn, ék lagot nyan neumeukat? Ék lagot glah piréng neumeukat? Geujaweueb, hai teungku, kiban lagot? Inoe khauri, tieb minét khauri. Tieb minét khauri lam gampông nyan. Lé inoe ka keudeh, lé inée ka keudeh, beukah piréng tieb uroe. Na meusaboh raga beukah piréng, jak lé bak keudè nyan jak bloe piréng. Makanya, ide lôn pikeurau ni, jangan kalon-kalon muphom meukat, piréng neumeukat. Man jinoe ka susah, kadang piréng ka na meulasah. Ka jeuet tapinjai meulasah. Tapi meunyoe beukah, bayeue. Beukah bayeue. Nyan watée bayeue ho watée bloe. Nyan bak ureuëng meukat piréng. Maka teungku meutuwah nyang mubahgia, mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi mulia, maka tapeumulia. Peue nyang mulia bak Nabi teungku? Deungoe keunoe. Peurtama, mi neupeugah lam kitab, woe rumoh untuk buka kitab, hana kitab, bloe kitab, hanjeuet basa Arab, cok nyang terjemahan. Peue kitab? Nan kitab Syama'il Muhammadiyah. Syama'il Muhammadiyah. Soe karang kitab? Imam At-Tirmizi. Inan geupeugah hadih-hadih Nabi, riwayat-riwayat nyang menggambarkan tentang kiban Nabi nyan. Nyoe lôn peugah bak droeneuh rahasia, bék peugah-peugah bak gob. Mi, neupeugah lam kitab riwayat, Nabi tanyoe nyan, "Laisa bitatwilil ba'in," hana panyang that Nabi. "Wala qasirin," hana ék that. Nabi hana panyang that, hana paneuk that. Nabi nyoe meunyoe ikheun lé aneuk muda, proporsional. Sehingga Nabi watée geuduek sajan ureuëng panyang, hana hi ék. Watée geuduek sajan ureuëng ék, hana hi panyang. Nyan keuh nyan manyang bahô di Maulana geukheun lam sifeuet Nabi, na'at Nabi. Pakon? Nabi nyoe tuboh proporsional. Panyang that hana, miyueb that pih hana. Nabi Adam, meuseu teungku, na riwayat nyang peugah Nabi Adam panyang 23 meter. Maka ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh jak umrah, ka lheueh jak haji, nyan tajak u Riyadh, na saboh itangen, ipeugah replika itangen Nabi Adam, ubé raya itangen. Kon itangen Nabi Adam nyang bék salah. Replika ipeugah lé gob, muha ubé raya, ban mantong, ék tampông nyoe raya. Ék tampông meulasah. Nyan ék na raya. Ma ék tampông nyan raya, nyan barô ban jih. Ma ureuëng ék ubé na raya. 23 meter. Meunyoe panyang teungku 23 meter, ma rayeuk u sampéng padin, ék mungken simeter. Meunyoe simeter rubah ipot lé angén. Pasti 5 meter, 3 meter, 4 meter lah. Tapi Nabi Muhammad hana panyang that-that lagée nyan, hana ék that-that. Hana panyang that, hana ék that nyan Nabi. Dua, oh keunoe. Bulée keuneng Nabi, bulée keuneng Nabi neupeugah lam kitab teubai. Teubai meusambong bulée keuneng. Uneuen wie meusambong. Lagak, kon lagée bulée keuneng tanyoe, sineuk iteungkluet, sineuk ilong putu ideh. Ka dua, lhée igoe Nabi. Igoe Nabi hana rapat that, hana jareueng that, sehingga Nabi watée geuseunyum mamèh. Pakon? Igoe geulagak rapi ka lagée igoe tanyoe boneng. Nan turi boneng. Adik-adik tahu boneng? Ha? Tahu boneng? Sabab na ladôm awak lhok ideh lôn kalon, hana iteupeue boneng nunggu. Ipike ladôm boneng nyan baneng ipike. Padahai beda mi antara baneng ngon boneng. Baneng makhluk sejenis kura-kura. Na saruek, na ulée. Ulée jih icunggok, itamong, icunggok, itamong, icunggok, itamong. Pajan icunggok? Watée neuk jak. Pajan itamong? Watée na musoh. Nyan baneng. Tanyong lé gob, pat beda baneng ngon boneng? Baneng icunggok, itamong, icunggok, itamong. Boneng icunggok, hana itamong-tamong. Nyan kalon. Igoe Nabi lagak. Lhée, peuet. Bahô Nabi bidang seimbang. Teungku, ho nyang muda-muda. Pruet Nabi lagak. Meunyoe kheun aneuk muda lawét nyoe, pruet Nabi nyan six pack. Lagak pruet Nabi. Nam phom mi six pack. Six artinya enam, pack artinya petak. Six pack, nam boh petak bak pruet. Meunyoe tabuka bajée aneuk muda, tabuka nam boh petak, nyan ikheun six pack. Meunyoe tujoh boh petak, seven pack. 10 boh petak, nine pack. Lagée lôn saboh petak, one pack. Nyang hana petak, triplek. Lagak keu Nabi, pakon sehat keu Nabi, sampai na riwayat, peudeueng Nabi cukôp geuhon, Teungku. Kiban geuhon peudeueng Nabi, barô ék imat lé ureuëng laén, 40 droe ureuëng mat barô ék imat. Nabi sidroe geumat 11 jaroe. Peudeueng Nabi. Nyan ban geuhon peudeueng Nabi, teuga keu Nabi. Sampai Nabi hantom pernah sakét. Pajan barô sakét keu Nabi? Watée karab wafeuet Nabi. Watée karab meuninggai barô sakét keu Nabi, nyan pih demam, demam, maka hati-hati nyang demam. Nabi lheueh demam padum uroe wafeuet geuh. Demam sakét-sakét Nabi ka lagée sakét tanyoe, serangan jantung, gangguan kehamilan, nyang geupeugah barokok. Merokok dapat menyebabkan kanker, serangan jantung, gangguan kehamilan dan janin dan seterusnya. Na ngon lôn sidroe, idroe ku teungku kan, lheueh kubaca peringatan nyan, hana kubaca lé. Rukok mantong kupiep. Sabab beda ureuëng beda rukok, beda akai beda rukok, beda tinggai beda rukok, beda gaji beda rukok. Lagée ikheun lah hikayat rukok. Aneuk muda piep samsu, nyang hayeue piep ganja. Aneuk sikula piep rukok nu, lakoe guru piep LA. Keurija kantô piep Marlboro, keurija beko piep nomor sa. Panama rukok jameun. Gudang garam rukok dukon, rukok ôn geupiep lé ureuëng tuha. Rukok GP dipiep lé awak Medan, samsu itam dipiep lé ureuëng kaya. Aneuk kuliah jipiep Magnum, di Teungku Imum geupiep Surya. Nyang ék jalo piep Marco Polo, keurija senso piep Sampoerna, nyang ba becak piep Komando, nyang jomblo-jomblo mirah mata. Hana mampu piep. Pulau ujeue-ujeue lagée nyoe. Nyan neukalon, pakon sehat keu Nabi. Toh lom Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam geupeugah lam kitab, ôk Nabi itam. Ôk Nabi hana tupat that, hana keuriting that. Ôk Nabi bergelombang, persis lagée ôk lôn. Hai, mandum ôk nyang meugeulumbang. Hana tupat ôk Nabi, hana geuriting ôk Nabi. Ôk Nabi neupeugah lam kitab meugeulumbang. Panyang ôk Nabi, éh bahô Nabi. Éh bahô geupanyang. Lagak, lagak ôk walaupun éh bahô ka lagée ôk tanyoe. Tanyoe panyang ôk teuladôk ôk taeu hi, masya Allah. Hana cocok ngon ôk. Tapi di Nabi lagak ôk. Ka, kulét Nabi. Kulét Nabi Teungku hana putéh that neupeugah lam kitab, hana itam that. Kulét Nabi campuran antara putéh ngon mirah, campuran antara putéh ngon mirah, nyan keuh nyan daripada kulét Nabi. Kon lagée kulét tanyoe, kulét tanyoe kon kuning langsat, sawo matang, sawo teungkluet. Sawo trieng gadeng, kon nyan sawo tanyoe. Tapi nyan ban cap hai kulét Nabi, nyan kulét keu Nabi. Nabi neupeugah lam kitab, watée geujak Nabi, nyan peureuseh lagée ureuëng treun bukét. Lagée ureuëng treun bukét, nyan menunjukkan kepada tawaduk Nabi mi. Nabi tawaduk luar biasa Teungku, watée geujak mantong lagée ureuëng treun bukét. Kon lagée aneuk dara jak lagée nyoe, lagée peureuseh, lagée meuruwa ék drien. Pakon tanyoe sombong kadang-kadang, meurasa droe teuhebat, meurasa droe teuhayeue, tapi Nabi tawaduk luar biasa watée geujak lagée ureuëng treun. Nyan ban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rendah hati Nabi, tawaduk Nabi. Toh Teungku tawaduk Nabi, lôn peugah bék ôk. Tawaduk Nabi mi pertama neuceritakan lé Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kiban cerita Anas bin Malik? Saboh uroe Anas bin Malik radhiyallahu anhu meurumpok aneuk miet. Watée meurumpok aneuk miet geubi saleuem, "Assalamualaikum." Itanyong lé sahabat nyang laén, "Wahai Anas bin Malik, pakon neubi saleuem keu aneuk miet?" Geujaweueb lé Anas bin Malik, "Wa kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu." Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam watée meurumpok aneuk miet, geubi saleuem. Watée meurumpok aneuk miet geubi saleuem. "Assalamualaikum." Bi saleuem keu aneuk miet nyan tanda rendah hati, tanda tawadhu. Meunyoe bahasa ureueng Aceh, "Peuet jak bi saleuem keu aneuk miet ciret, aneuk miet ciret." Nabi geubi saleuem walaupun keu aneuk miet ciret, ka lagèe tanyoe. Sampai neupeugah lam hadih Teungku, "Irhamu, sambong silaturahmi, walau kana bissalami, walaupun hanya sekedar salam." Maka bi saleuem, meurumpok ureueng bi saleuem, meurumpok aneuk miet bi saleuem, asai ureueng mukmin meurumpok bi saleuem. Sampai meunyoe tawoe u rumoh, óh tawoe u rumoh Teungku meutuwah nyang mubahgia, hana ureueng i rumoh, kosong i rumoh, lakoe teuh hana, peurumoh teuh hana, aneuk pih hana, meulintèe teupeu tan, tawoe u rumoh, bi saleuem. "Assalamualaikum." Ma hana ureueng Teungku? Hana ureueng, Iblih keunan dalam. Ma hana Iblih, malaikat keunan dalam. Jin keunan dalam. "Assalamualaikum." Jaweueb lé Iblih, "Waalaikumsalam." Iblih. Rumoh kosong tatamong, bi saleuem. Nyang adék-adék lôn, aneuk-aneuk lôn, adoe-adoe lôn, woe u rumoh, bi saleuem. "Assalamualaikum." Jak bak kubu geuyue bi saleuem. "Assalamualaikum ya ahlad diyar. Assalamualaikum ya ahlal kubur." Bi saleuem. Mak jaweueb, gibah jaweueb. Mah dia tadeungoe, meunyoe dia tadeungoe, ijakrong tinggai nan. Hai, bi saleuem. Adék-adék nyang tom bi saleuem. Meurumpok ngon Nabi saleuem. Nah, hana. Mulai malam nyoe untuk bi saleuem. Tai meurumpok. "Assalamualaikum." Tapi beurôh kheun. Ungkong, bèk meunan. Beugöt. "Assalamualaikum." Nyan doa. Bèk lagèe bahasa-bahasa bak WA nyan. Lagèe aneuk sidroe aneuk dara WA cowok. I WA, bahasa-bahasa singkat. Cret i WA. ASS. Tapi geutanyoe putra ASS nyan rupanya, "Assalamualaikum." Ibalah, WSS. "Waalaikumsalam." Itanyong lom ngon bahasa singkat, LGPAEN, lagi pain. Ijaweueb, LGMKN, lagi makan. Itanyong lom, MKNAP, makan apa? Ijaweueb, BTRG, boh trueng. Boh trueng pajoh. ASS tabi, WSS ijaweueb. ASLMK tabi, WSLMK ijaweueb. Pakon han tatuléh, "Assalamualaikum," pasti jaweueb, "Waalaikumsalam." Nyan jaweueb saleuem, watèe tajaweueb saleuem, nyoe tanda tanyoe sayang keu ngon, tanda tanyoe tatem meudoa keu gob, tanda geutanyoe beusahabat ngon ureueng. Pakon? Tatem jaweueb saleuem, dan saleuem nyoe jeuet keu peunyambong silaturahmi. Droeneuh mi na ureueng beungèh di lam gampông, asai meurumpok neubi saleuem, "Assalamualaikum, Teungku." "Assalamualaikum." Hana geujaweueb. Singoh meurumpok lom, "Assalamualaikum." Hana geujaweueb. Singoh, "Assalamualaikum." Singoh meurumpok. Nyoe ureueng Islam. Nyoe keuh nyoe ureueng Islam bi saleuem. Bèk asai meurumpok ngon teunak. Bangai kah. Bangai kah. Patot keu ngon tanyoe bangai, rupa jih tapeubangai sabe. Bangai kah, bèk kheun bangai keu gob. Pakon? Óh takheun bangai sabe-sabe keu gob sehingga di aneuk nyan, nyan keuh nyan awak bangai. Ai, keu meu'ah, na guru matematika inoe. Nyoe contoh lôn peugah keu guru matematika, nyoe contoh. Na sidroe guru matematika bak SMP. Na aneuk miet hanjeuet matematika, nyoe guru jameun kon guru jinoe. Na aneuk miet hanjeuet matematika, geukheun lé guru, "Bangai kah. Matematika hanjeuet keuh." Matematika siminggu dua goe keunong bak SMP. 3 thon hanjeuet matematika, bangai kah. Bak SMA 3 thon hanjeuet matematika, bangai kah. Treb-treb jeuet keu ureueng bangai jih. Pakon jeuet keu ureueng bangai, tapeubangai sabe. Maka aneuk-aneuk miet nyang leumoh mental peurunoe supaya beuitem balah. Watèe ikheun lé ngoi, "Bangai kah," beuitem jaweueb, "Kah pih bangai." Meuhan leumoh mental aneuk tanyoe. "Bangai kah, kah pih bangai." Nyang ka hayeue namanya nyan, tapi sigoe-goe balah. Bèk sabe-sabe. Lhèe goe ikheun geutanyoe tabalah lé sigoe. Peuet goe ikheun geutanyoe tabalah lé sigoe. Tujoh goe ikheun geutanyoe tabalah lé sigoe. Bèk leumoh mental. Bèk ladôm aneuk miet watèe ikheun lé ngon, "Bangai kah." Lôn memang bangai. Kon lôn mantong bangai, mak lôn bangai, ayah lôn bangai, memang kamoe nyoe keuluwarga ureueng bangai mandum. Nyan aneuk miet paleng bangai donya. Tapi meunyoe na aneuk miet bangai kah, kah pih bangai, ka abéh. Hanjeuet leubeh engko, hanjeuet bangai kah, kah leubeh bangai. Hanjeuet. Bangai kah, kah pih bangai, kon kah mantong bangai, mama kah, yah-yah kah, nenek. Hanjeuet. Nyang jeuet balas setimpal, meunyoe hana tabalah leubeh göt. Neupeugah lam Al-Quran, Ibadur Rahman. Ibadur Rahman cirinya adalah bila seandainya na ureuëng hina tanyoe, na ureuëng caci tanyoe, na ureuëng maki tanyoe, ijaweueb, qalu salama. Makasih beuh. Ikheun lé geulingon, bangai kah? Makasih beuh. Pungo kah? Makasih beuh. Jawai kah? Makasih beuh. Seutreh kah? Makasih beuh. Treb-treb jih jih seutreh. Iji pih hireuen, pakon kukheun bangai jih? Makasih beuh. Pakon kupeugah pungo? Makasih beuh. Pakon watée kukheun jawai? Makasih beuh. Nyoe tanda iji piôh ka paloe gawat nyoe. Maka bék hina-hina gob teungku meutuah. Pakon? Nyoe keuh nyoe tanda na saleuem. Meurumpok ngon assalamualaikum, assalamualaikum. Nyan nyoe Nabi. Nabi meurumpok aneuk miet, geubri saleuem tanda Nabi tawadhu. Nyang keudua, Nabi teungku geujak beulanja keudroe u pasai. Saboh uroe, Nabi geujak beulanja u pasai. Nyoe tanyong bak aneuk manyak ikeue nyoe, hah? Awak droe keu i rumoh nyang beulanja mak peue ayah? Mak ka? Nyan kalon. Hai mi neujaweueb beuraya sigoe, nyang beulanja droeneuh peue lakoe neuh? Neujaweueb bék bangai gob. Soe beulanja i rumoh, droeneuh peue suami neuh? Neujaweueb bék kutrôn keunan. Droeneuh peue suami neuh? Ureuëng inong. Kon droeneuh mantong adak peurumoh lôn, lagée droeneuh cit. Dum ureuëng inong nyang mubloe, sehingga ureuëng inong meupok-pok bahô, meupok-pok punggong ideh pasai. Ngon punggong soe meupok? Ngon punggong ureuëng muka eungkot. Ureuëng inong dum. Pakon? Kareuna le that ureuëng agam. Han tatem jak beulanja keudeh u pasai. Malée teuma tajak beulanja. Peue lom tanyoe ka takeureuja kantô. Ikheun lé gob, "Bapak, bapak," ka ihôi lé gob. "Teungku," ka ihôi lé gob. "Ustaz," ka ihôi lé gob. U pasai han tatem jak lé, peurumoh tayue jak. Nabi jak beulanja keudroe. Meunyoe bahasa tanyoe, Nabi jak bloe eungkot keudroe. Meunyoe bahasa tanyoe, bék enteuk ka dawa Nabi peue eungkot geubloe. Ngon teuh hai tameudawa nyan, nyoe keu contoh. Nabi geujak bloe eungkot keudroe geuh, nyoe bahasa tanyoe. Geujak bloe breueh keudroe geuh, nyoe bahasa tanyoe. Geujak bloe ureuëng phon keudroe geuh u pasai. Sehingga Nabi watée geujak u pasai teungku, geujak u pasai Nabi, ikalon lé ureuëng-ureuëng pasai. Watée ikalon lé ureuëng pasai, jiplueng awak-awak pasai nyan, iteugom jaroe Nabi. Watée iteugom jaroe Nabi, ijak com jaroe Nabi. Watée ineuk com jaroe Nabi, hap, geutarek lé Nabi. Watée geutarek lé Nabi, geukheun lé Nabi, "Hai, bék com-com jaroe lôn. Lôn nyoe saban lagée gata cit, sama-sama manusia." Nyoe kon dali hanjeuet com jaroe Nabi, bék salah. Nyoe dali Nabi reundah hati, Nabi tawadhu. Kon mentang-mentang Nabi, com sigoe, cok. Cok. Hana. Nabi, padahai layak that tacom jaroe Nabi, ureuëng mulia. Mulia that Nabi geutanyoe nyan, mulia that-that. Layak, tapi Nabi watée neuk com jaroe lé peudagang-peudagang, geutarek lé Nabi, geupeugah lé Nabi, "Hai, bék tacom jaroe lôn, lôn nyoe manusia lagée gata cit." Nyan ban reundah hati Nabi. Bék tanyoe barô matan takreb tabeuet ka. Nyoe peureulée tapak-tapak dari ujong. Hai, dipike. Nyan ladôm cit meubeuet that. Pakon? Nyan ban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kecuali aneuk murid, aneuk tu, hai, tajok lah. Payah tapeurunoe aneuk nyoe ka ureuëng tuha. Oh, taeu ka sayang teuh keu ureuëng tuha. Nabi tawadhu. Nabi lheueh geubloe eungkot, meunyoe bahasa tanyoe bék dawa antu. Lheueh geujak beulanja u pasai, geucok barang-barang geutijik keudroe geuh. Geutijik keudroe geuh, watée geutijik keudroe geuh na sahabat Nabi, nan sahabat Nabi Abu Hurairah. Abu Hurairah watée geukalon Nabi teungoh geutijik barang dari pasai, geukheun lé Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, neubi lôn ba keudeh barang droeneuh, ya Rasul, bék neuba keu droeneuh, neubi lôn ba mantong, ya Rasul, bék neuba keu droeneuh." Peue geujaweueb lé Nabi? "Abu Hurairah, Abu Hurairah, po barang leubeh beurhak untuk ba barang. Po barang nyoe lôn, lôn lah leubeh beurhak ba barang nyoe, kon gata, Abu Hurairah." Nyan ban neukalon, bék tanyoe na tah binoe yue ba bak ngon. Nyan binoe tah, yue ba bak judan, ka ba. Sehingga maté ajudan ba atah tanyoe mantong. Tanyoe hana tapike troh keunan. Nabi, masya Allah, nyan tanda Nabi rendah hati. Padahai Nabi jeuet geuyue gob. Jeuet geuyue ureuëng laén, "Hai sahabat lôn, ka tijik ata lôn siat," Nabi na geuyue? Hana. Padahai meunyoe geuyue, geutem sahabat, bahkan hana geuyue mantong geulakée. Nyan ban tawaduk Nabi. Dua contoh. Lhée, Nabi sallallahu alaihi wasallam tawaduk, toh tanda. Nabi teungku, meunyoe beukah bajée, geucop keudroe geuh. Nabi meunyoe beukah ipatu, geucop keudroe geuh. Bajée beukah geucop keudroe, ipatu beukah geucop keudroe. Nabi geupeubuet keudroe geuh ata-ata nyang jeuet geupeubuet keudroe geuh. Nyang hék han jeuet geupeubuet barô geuyue bak gob. Nabi. Tawaduk Nabi. Maka jih peurumoh Nabi cukup seunang. Pakon seunang? Peurumoh Nabi seunang that-that mi, pakon seunang? Kareuna Nabi geutem peubuet keudroe geuh. Kon lagée lakoe tanyoe. Lakoe tanyoe, masya Allah, watée taeu kan sapeue han geutem. Péng han geutem mita, bajée han geutem rhah, broh han geutem rhot. Galon ié tanyoe peuduek ateueh teumpat galon han geutem peuék. Bék kayue-yue lôn. Lagée rimueng lakoe. Nyoe lagée. Peugah lé, "Hai bang, neujaga sinyak siat, neujaga sinyak nyoe kalon kuat adée bajée lom." "Hai, kah tugaih jaga-jaga sinyak, kon lôn. Mai droeneuh, ilôn tukang jaga sinyak." Ha. Nyang keu lagée-lagée nyan deh, paké teuk. Deungoe tanyoe agam. "Khairukum khairukum li ahlihi, wa ana khairukum li ahli," neupeugah lé Nabi. Sigét-gét manusia, manusia nyang paleng gét keu keuluwarga. Nyang paleng gét ureuëng agam, sidroe ureuëng agam nyang paleng gét, ureuëng agam nyang paleng gét keu peurumoh. Ureuëng agam paleng gét, ureuëng agam nyang paleng gét keu aneuëk. Sidroe ureuëng agam paleng gét, ureuëng agam paleng gét keu keuluwarga. Bék sampoe teungku tanyoe keu gob dermawan. Taduek bak keudè kupi, 10 teuh taduek, nyan meurupah-rupah bayeue, "Toh lôn bayeue, toh lôn bayeue, toh lôn bayeue." Tapi troh tawoe u rumoh lakée péng 20 ribée lé peurumoh hana péng tapeugah. Ipat bak keudè kupi, ban peuet boh meja tanyoe bayeue, tapeugah droe teucalek lom. Ban 20 boh meja tanyoe bayeue, peurumoh teuh 50 ribée lakée péng, kriet maté. Tinggai ladôm-ladôm sayang di peurumoh. Geuklik lé sidroe geuh rumoh. Meupép-pép lé sidroe geuh rumoh. Pakon lakoe brok that akai? Pakon brok that akai lakoe? Sigoe-goe kareuna wab peurumoh cit. Kareuna peurumoh brok akai. Maka droeneuh mi bék brok akai. Geupeugah lé Nabi, "Ayyun nisa'i khair?" Manusia ureuëng inong, ureuëng inong paleng gét mi kon, hai mi. Ureuëng inong paleng gét neupeugah lé Nabi, "Ayyun nisa'i khair?" "Tasurruhu idza nadhara wa tuti'uhu idza amara wa la tukhalifu." Ureuëng inong paleng gét adalah ureuëng inong bila geupandang lé lakoe, seunang até lakoe. Meuseandai jih lakoe tanyoe teukalon peurumoh gob tuwoe keu peurumoh droe, tanda hana gét lakoe peurumoh. Meunyoe lakoe tanyoe teukalon aneuëk gob teuingat keu aneuëk droe, teukalon peurumoh gob tuwoe keu peurumoh droe. Watée kalon peurumoh gob rhoi babah geuh, kalon peurumoh droe geuh rhoi mata geuh. Nyan tanda hana beutôi peurumoh. Pakon geuteunak sabe rumoh, sehingga lakoe-lakoe tanyoe geuwoe kantô, geuwoe blang, geuwoe glé, pulo pacang, pula kacang, pula padé, geutem duek bak warong kupi sampoe poh 12 malam. Gob-gob hai teumé tôb keudè kupi gara-gara ata lakoe tanyoe. Teutanyoe, "Hai bang, pakon hana woe ju keudè?" "Nyoe keunan tôb keudè kupi." "Han kujeuet woe." "Pakon?" "Malek mawöt di rumoh." Malek mawöt di rumoh. Hai ngeujeuet woe, hana nyaman. Tapi ureuëng-ureuëng inong nyang gét akai ngon lakoe, lakoe poh 2 woe kantô. Nyan poh 11 ka geutelepon, "Dek, peue ka tagun, Dek? Kok hawa keu kah magun, Dek?" Nyan, neukalon. Maka beutôi geukheun lé ureuëng Aceh, "Paléh tanoh, cot teungoh, hana soe. Paléh inong, jiteumanyong óh woe lakoe. Paléh agam, sipat kuah bileueng asoe. Paléh peumimpin, jideungoe haba beurangkasoe. Paléh rakyat, jimupat rata sagoe. Paléh aneuëk muda meu'en TikTok malam uroe. Paléh aneuëk miet, ureuëng chik hana ipakoe. Paléh teungku asoe kitab boh lam sagoe." Nyan paléng-paléh ureuëng. Tanoh hai mi, meunyoe tanoh nyoe cot keudeh teungoh, hana soe, cot aju teungoh, hana gét tanoh nyan. Ureuëng inong hana gét, peue hana gét geupeugah lé ureuëng Aceh, ureuëng inong nyang paléng hana gét watée woe lakoe teumanyong, "Bang, pat woe?" "Kuwoe lôn putôh." "Bak soe?" "Bak Sidin." "Sidin toh?" "Sidin aneuëk Nek Mae." "Nek Mae toh?" "Nek Mae nyan hai. Abang, Bang Dolah. Dolah toh. Hai Dolah. Aneuk keumui Nabon. Nabon toh. Nabon nyan, Nabon nyan seupupu Kak Nah. Kak Nah toh. Kak Nah ma keuh. Ka paké, ka paké. Nyang keu nyan awak jih teumanyong bunoe. Padahai bèk teumanyong seubeuna jih jih. Woe lakoe. Takalon ada kalanya lakoe meuseue meukat. Geukheun lakoe, "Dek, kiban cara ilèe?" "Pakon, Bang?" "Nyang keu nyan kumeukat es krim hana lagot galak." "Kiban cara nyoe hana péng di tanyoe?" "Hana masalah, Bang, hana péng ka geutan keudéh." "Ma hana péng di tanyoe ngon tabloe?" "Hana masalah, Bang, hana péng, hana péng bak tanyoe kon na péng bak gob. Hana péng langkéh tanyoe kon na langkéh gob. Hai Bang, hana péng bak tanyoe, bak Bank BSI kon dum péng. Bank BSI péng, Bank Mandiri péng, Bank Daud péng, Bank Seman péng, mandum ureueng le péng. Mé tanyoe hana péng, hana masalah. Droeneuh pih salah pun nyang meukat es krim musém-musém ujeuen, pane lagot. Allah ka lheueh bagi raseuki, Bang, bèk han teupeue droeneuh, ka lheueh bagi raseuki. 6 buleuen musém ujeuen, 6 buleuen musém keumarau. Watèe musém ujeuen, nyoe raseuki ureueng meukat bakso, ureueng meukat badak, ureueng meukat kacang. Nyan raseuki ureueng nyan, watèe musém ujeuen. Watèe musém seu-uem, raseuki ureueng meukat es krim. Droeneuh neumeukat es krim musém ujeuen, meupané lagot. Ma ho kuba es krim saboh tong nyoe, hana masalah, Bang. Peutamong keudéh u dalam, Bang, kunak peuseuuem, kunak pajoh keudroe ku. Geujak peuseuuem es krim. Na ureueng peuseuuem es krim. Nyan ban seumangai. Pi meunyoe peurumoh brôk akai, dua lakoe. Dek, kiban cara nyoe es krim keuh hana lagot. Hék kumeukat neukalon bunoe poh 6 seupôt, poh 6 beungoh kuteubiet ka poh 6 seupôt nyoe hana lagot, embek hana lagot, Dek, kiban cara, Dek, hana péng, Dek. Hana lagot, Dek. Geujaweueb lé peurumoh, "Bangai droeneuh. Nyan cit hana neumeukat. I gob dum kah meukat. Lagot lagak, pakon droeneuh hana lagot?" Ha, maté lakoe bak geudong maté. Ha, geuwoe lakoe-lakoe nyan. Hana nyaman geuh rumoh. Pakon peurumoh le that teumanyong. Geumeukawen ka 15 thon, mantong tanyong bak lakoe, "Bang, droeneuh peue hawa?" Hai 15 thon ka neumeukawen, mantong tanyong hawa bak lakoe neuh, meukon boh tho geubi. 15 thon keu cika ka tateupeue, watèe tapeuduek ikeue lakoe teuh, watèe tapeuduek meuseue asam keu ueng. Nyan kon asam mantong geupajoh, piréng-piréng geupajoh. Ék geuasam keu ueng. Tapeuduek kuah boh puték, kon boh puték mantong geupajoh. Kuah-kuah geuuet, nyan ék geuh kuah boh puték. Tapi watèe tapeuduek kuah boh labu, teuadèe bui nan hana soe pajoh, han ék geuh. Tanda han ék, hana peureulèe tanyong. Eungkôt nyoe peue tapeugah hana peureulèe tanyong pakon, ka tateupeue peue nyang ék lakoe. Padum trép ka tameukawen, 15 thon ka tameukawen. Hana payah tanyong lé. Maka jih ureueng inong lalom-lalom paké ngon lakoe keu wab teumanyong-teumanyong. Nabi sallallahu alaihi wasallam watèe lheueh geuteurimong wahyu di Gua Hira ka nyoe, ayat peurtama, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Meutot-tot geuh Nabi mi, meutot-tot Nabi, meutot-tot Nabi, yo geuh Nabi. Iteubiet reuôh Nabi, sijuek su'um Nabi, geuwoe u rumoh Nabi. Keubeutulan Gua Hira nyan ngon rumoh Nabi agak jiôh bacut. Meunurot info nyoe ka troh Meureudu. Hai meunoe ngana pai seurahat lôn siat. Mah teumé piôh hék. Sabab dakwah nyoe hana iklan. Kon lagèe bak TV. Meunyoe bak TV jeuet tapeugah, 5 minét tapeugah haba, "Jangan ke mana-mana. Saya akan kembali setelah yang satu ini. Jamaah." Nyang gèt nyan. Tapi inoe ka hana mungken. Meuseuti atoe ié lé, pane mungken ka neuwoe droeneuh. Geuwoe u rumoh Nabi. Watèe geuwoe u rumoh Nabi, geukheun bak peurumoh geuh Khadijah, "Ya Khadijah, zammiluni, zammiluni. Ya Khadijah, zammiluni. Khadijah, tapeulimbot lôn, Khadijah, tapeulimbot lôn." Geukheun Nabi. Hana geujak tanyong Khadijah, "Peue peulimbot-peulimbot nyan pat neuwoe?" Hana geujak tanyong Khadijah, "Pat neuwoe nyan, ka meulimbot kah? Nyan inong teuh?" Hana. Kon lagèe tanyoe. "Khadijah, cukôp seuuem kukah, sijuek seuuem lôn ka peulimbot." Geucok ija geupeulimbot lé Khadijah. Nyan ban geupeulimbot lakoe geuh. Droe mi na tom neupeulimbot lakoe? Hai mi na tom neupeulimbot lakoe? Oi, na tom neupeulimbot lakoe? Hei, nyata peulimbot lakoe. Na jameun telepon meukawen ya. Lheueh nyan padahai na limbot keudroe nyoe. Ka tuha mantong tapeulimbot tanyoe. Nyan ban lagèe ureueng lawét nyoe. Nabi ka tuha geupeulimbot, "Zammiluni," geupeulimbot, geupeulimbot. Masya Allah. Maka neupeulimbot lakoe, neubèk peulimbot lé peurumoh gob. Peugah teuh ka icok lé gob peurumoh. Lakoe lôn ka icok lé gob, Teungku. Ka icok lé gob. Peue doa kubaca, Teungku? Hana doa laén keucuali Rabbana atina fid dunya hasanah. Pakon? Han neutem peulimbot, neupeulimbot lakoe neuh mi. Sehingga di lakoe droeneuh seunang até geuh watèe geuwoe rumoh. Kaya tasurruhu iza nazara, kon na geubloe Wardah lakoe teuh. Hai mah na geubloe, neubloe keudroe neuh kon, tapi geujok péng lé suami teuh kadang. Geubloe bajèe, neupakèk keu suami, neubèk watèe neujak ban tujoh mantong neupakèk. Nyoe watèe neujak keunoe neukalon, nyan beumeutuwah lom watèe neujak keunoe nyan padum jeuem neusolek bunoe. Mulai sigohlom poh 6 ka bunoe. Ya hana cit ureueng tuha sagai, gobnyan hana pat solek lé. Bibi ka watèe. Kiban tasolek lé. Tapi nyan muda-muda nyoe. Oh, ku ya Allah. Mulai poh 5 bunoe ka geumanoe. Maka jih nyan keuwab ladôm ureueng agam han geutem jak intat linto, han geutem jak bak khauri ngon peurumoh, pakon treb. Treb that-that, kon peurumoh gob mantong, peurumoh lôn lagèe nyan. Hai pugoe teuh poh 8 beungoh ka ipeugah, "Bang, oh bang, neubeudôh bang, pakon? Hai tajak bak intat linto uroe nyoe poh 11 eunteuk." Man barô poh 8, nyang keuneuk manoe ju keudeh ilèe. Geukheun lakoe keuneuk manoe kah ju ilèe. Jak manoe peurumoh. Padum? Sijeuem. Lakée manoe. Treb ureueng inong manoe. Sijeuem lakée manoe kah ya. Geuteubiet ka poh 9. Pugoe lakoe, "Bang, neubeudôh laju ilôn ka lheueh kumanoe." Geukheun lakoe, "Ka pakèk bajèe kah laju ilèe." Lakoe mantong teungeut lé, lam kasô. Ka pakèk bajèe kah laju ilèe. Nyan pakèk bajèe, treb pakèk bajèe. Leumari lhèe boh. Inoe bajèe barô blah rot nyoe. Bajèe-bajèe awai blah rot nyoe, bajèe-bajèe tari blah rot nyoe. Nyang na bak sangkutan lom. Hana turi piléh. Nyan piléh bajèe sijeuem. Nyan eu lé. Ladôm ureueng-ureueng kota, kalon kalender lé, peue uroe nyoe. Senin, oh mirah. Selasa, oh ijo. Rabu, pink. Nyan ureueng-ureueng kota. Ureueng gampông mungken hana eu meunan. Ka keuh kalon bajèe. Nyan kalon bajèe, pakèk bajèe, bajèe mantong, poh 11. Pugoe lakoe keuh, "Hai bang, neubeudôh laju keudeh ka poh 11 nyoe. Ilôn jilibab sagai teuk." Nyan jilibab sagai teuk nyan. "Ilôn jilibab sagai teuk bang." Di ureueng agam geupike beutôi-beutôi jilibab teuk sagai, geubeudôh bagah-bagah, pram-prum-pram-prum, geusuet bajèe, geusuet luweue, geucok jandok, geutamong lam, 5 minèt, ka lheueh ka geuteubiet. Nyoe watèe geuteubiet lam WC, lam kama manoe, bajèe-bajèe ka lheueh meunyoe ôk, ka lheueh geupakèk, leungkap barang ka geuh nyan. Geuteubiet u luwa geujak peudeh honda. Geupeudeh honda geujak peuseuuem, lheueh geupeuseuuem honda, ka sijeuem ka geupeuseuuem honda, hana lheueh lom ureueng pakèk jilibab. Geukheun lé lakoe geuh, "Hai dek! Ka teubiet bagah-bagah laju nyoe honda-honda ka seuuem ka rab beureutoh." "Bèk hai bang hai, teungoh ku jilibab ilèe, aneuk jilibab nyoe hana göt paih lom meurumpok, hana kuturi piléh nyoe, nyoe nyang ijo peue nyang mirah, nyang ijo peue nyang mirah, nyang ijo peue nyang mirah, ka pakèk teuh nyang galak kah laju. Alah hai bang hai, ijo peue nyang mirah, nyang ijo peue nyang mirah." Geucok jilibab dua krèk nyan geujak peubuat keu peurumoh lakoe, "Bang, neupiléh droeneuh bang, nyang ijo peue nyang mirah lôn pakèk bang, ka piléh nyang galak kah laju." "Bèk hai bang, neupiléh droeneuh nyang ijo peue nyang mirah. Ilôn hawa keu droeneuh piléh na sigoe-goe, nyang ijo peue nyang mirah." Geukheun lé lakoe, "Nyang ijo ju ka pakèk." Bang teubiet, nyang mirah geupakèk. Jadi nyang tujuan tanyong bunoe nyang ijo peue nyang mirah keupeue? Nyang jilibab pakèk. 3 mètè panyang jilibab. Puta bak ulèe lé 10 goe. Mantong leubeh, puta bak takue 10 goe, deuh lidah luwa. Di lidah kami juga. Maka ureueng agam bak khauri abéh lhèe boh piréng ka geupajoh bu, ureueng inong meusaboh sendok hana teumeung lom. Pakon? Am jika, hana teupajoh. Maka jih lôn kalon gampông lôn ideh, ka leubeh heboh ureueng jak intat linto daripada linto barô. Linto barô ka bak sagoe bintéh ju keudeh. Ka geudong poto ubé keudroe-droe inoe. Am deh kon ngon linto barô geudong poto nyoe kon. Ka bak sagoe bintéh linto barô, ka geudong poto ubé keudroe-droe inoe. Boh langgoi, masya Allah. Mupok peulaming-peulaming gob. Nyang sigoe-goe ladôm ureueng inong, "Ah, ka meukumat, ka meukumat boh langgoi lôn." Ngon atra nyoe meukumat, nyang ngon atra nyoe. Meukumat. I rumoh, nyoe i rumoh bajèe. Nyang keuh nyan. Daster. Daster 7 uroe ka. Hana rara. Bèe daster. Peureuséh bèe tupèe. Ilakoe teumalam hana geuéh sajan. Bak dapu ya éh. Ya tanyong bak lakoe, "Hai bang, hana éh lé deungon lôn, deungon hana sayang lé keu lôn." "Kah hana sayang keu kah adik kan? Nyoe ka 2 minggu ka kuéh luwa, pakon hana kuéh lé na lam kama kah? Hana kutupat pat bèe tupèe." Nyan ban bèe. Beureutoh bèe. Nyan ngon bajèe daster nyan rhah bajèe. Ngon bajèe daster nyan rhom broh. Ngon bajèe daster nyan troh eungkôt. Ngon bajèe daster nyan bidik aneuk miet. Ngon bajèe mandum. Enteuk watèe lheueh pakèk, lhat lé bak bintéh. Singoh pakèk lé lom, lhat lé bak bintéh. Bèe tupèe. Peugah lakoe hana lé seutia. Kah hana lé seutia. Tanyoe hana beutôi lé. Ci pakèk beulagak-lagak. Jameun pane na ikeue-ikeue lakoe keu lagu-lagu lom lagak su lom luar biasa ka nyoe. Jameun sigohlom meukawen. Lheueh nyan, lheueh meukawen, peue su? Geureuôb. Ôb. Ikeue lakoe. Ôb. Sira-sira geureuôb toh geuntot lé meudua goe. Boh pane selera lakoe. Hana selera. Peugah lé selera hana, lé selera lakoe lom keu lom. Boh pane selera, watèe kalon tanyoe hi suster ngesot. Boh pane. Kan beugöt tanyoe, tasurruhu iza nazara, wa tuti'uhu iza amara, beutaat keu suami. Ureueng inong göt. Wa tuti'uhu iza amara, beutaat keu suami. Peue nyang geuyue suami peugöt. Peue nyang geuyue suami tem. Peue nyang geuyue suami bèk bantah-bantah keucuali bak buet maksiet. Geukheun lé lakoe, "Dek, ikah lagak keu meunyoe hana kapakèk jilbab." Bèk, bèk patéh. Nyan maksiet. La ta'ata li makhluqin, hana taat keupada makhluk bak buet maksiet. Tapi bak buet-buet sunat meunyoe geularang lé suami, hana peubuet. Pakon? Nyan ban tingkatan bahkan neupeugöt lam kitab, neupeugah lé Nabi, meunyoe seandainya manusia jeuet seumah keupada sesama manusia, sungguh akan lôn yue. Ureueng inong seumah keupada lakoe, sujud keupada lakoe. Teungku meutuwah umi nyang mubahgia, beutaat. Geuyue peugöt mi neupeugöt. Geuyue peugöt mi goreng neupeugöt. Geuyue peugöt u muda neupeugöt. Pakon? Nyan tanda droeneuh taat. Wala tukhalifuhu, bèk beda-beda pendapat ngon suami. Bèk paké-paké ngon suami. Pakon Teungku? Karena nyan tanda ureueng inong paleng göt. Mai tanyoe agam payah tapike cit, tanyoe hawa teuh ureueng inong kadang-kadang beulagèe Syahrini. Kadang sigoe-goe tanyoe peureulèe peurumoh teuh lagèe Ashanti. Kadang-kadang tanyoe peureulèe peurumoh lagèe keubiri. Beuna modal bacut Teungku, beuna modal. Ya, bèk tanyoe hawa teuh keudeh. Hai peurumoh tanyoe kon lagak peurumoh tanyoe nyan sigohlom meukawen ngon tanyoe Teungku, peurumoh tanyoe nyan nyang beureutoh lagak. Nam 20 droe ureueng agam nyang galak keu gobnyan. Tapi lheueh meukawen ngon tanyoe, teuta-eu wajah, paléh tumbok i Brimob mantong. Nyan ban sayang. Bajèe jih hana beukah-beukah. Nyoe bajèe beukah-beukah. Ladôm lakèe meu'ah Teungku, lulu dalam beukah. Ya, ka beukah, teuga deh ta-eu babah ikeue-ikeue rumoh geuh ka beukah, sehingga na pernah sidroe ureueng Teungku, kriet that lakoe gobnyan, sehingga gobnyan bajèe bagian dalam nyoe ka beukah mandum Teungku. Karena beukah mupok bak saboh uroe gobnyan mupok. Watèe mupok, masya Allah, anco mandum, ipike ureueng brat that mupok. Pakon bai buka, anco habéh beukah dum bajèe. Rupa jih kon dari awai kon ka beukah bajèe sigohlom mupok. Nyan tanda, pakon tanda? Tanda tanyoe suami hana beutôi. Nabi sallallahu alaihi wasallam göt that keu peurumoh, nyoe akhlak Nabi. Nyoe keuh nyoe nyang geupujoe lé Allah lam Al-Quran. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Hanya saja bak gata, hai Muhammad, sesungguhnya bak gata na akhlak nyang cukup terpuji. Geupujoe lé Allah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe mulia. Peue teuma mulia, tuboh Nabi mulia. Tuboh Nabi mulia. Nyang keudua, toh lom mulia bak Nabi. Teumpat lahé Nabi mulia. Toh teumpat lahé Nabi, Makkah mulia. Teumpat kubu Nabi mulia, pat Madinah mulia. Maka di antara saboh sabab pakon Madinah mulia, pakon Meukah mulia, karena idéh na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ubena teumpat nyang na ureuëng meuseulaweuet keu Nabi, ubena teumpat nyang tem khauri maulud Nabi, ubena teumpat nyang cinta keu Nabi, ubena teumpat nyang sayang keupada Nabi, teumpat nyan pih mulia lagée bak teumpat droeneuh. Kalon, teuh meuseulaweuet bunoe keu nyoe. Neudong ramé-ramé. Watée neubeudong ramé-ramé nyan tanda bahwa droeneuh cinta kepada Nabi. Ubena teumpat nyang cinta tanyoe kepada Nabi, mulia teumpat nyan. Pakon? Wab Nabi. Wab Nabi mulia, tanyoe-tanyoe mulia. Wab Nabi mulia, nanggroe-nanggroe tanyoe mulia. Nyan ban hayeue Nabi, Teungku. Nyan ban hayeue Nabi, Mi. Wab hayeue Nabi mulia Nabi, kon hanya Nabi mulia, tanyoe mantong mulia, kon hanya Nabi mulia, tanyoe-tanyoe mulia. Wab Nabi, buka kitab, nan kitab Tanbihul Ghafilin, inan na bab saboh. Peue bab? Fadilah umat Muhammad. Geupeugét keulebihan-keulebihan umat Muhammad, Teungku. Keulebihan umat Muhammad nyoe le. Di antara keulebihan-keulebihan umat Muhammad neupeugét lam kitab, Allah Azza wa Jalla geupeugét umat Muhammad nyoe ubit-ubit. Pakon geupeugét umat Muhammad ubit-ubit? Supaya umat Muhammad nyoe, Teungku, bék le seumajoh. Sabab meunyoe le taseumajoh, Teungku, nyan tanda geutanyoe abéh watée mita raseuki tuwoe teuh, tuwoe taibadah. Lawét nyoe mantong nyang pruet ubé-bé noe sapo, han tateumé ibadah. Pakon han tateumé ibadah, Teungku? Yeh di antara wab jih kareuna tanyoe tuwoe teuh bahwa tujuan udeb geupeugét lé Allah Azza wa Jalla untuk ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn ciptakan gata, hai manusia dan jin, keucuali mandum nyan adalah untuk menyembah Allah Azza wa Jalla. Pakon Teungku meutuwah nyang mubahgia? Kadang geutanyoe tuwoe teuh ka atra nyan, pai pruet bék ôk, tapi tuwoe ibadah. Sampoe na ureuëng peugah bak lôn, Teungku, "Alah hai Teungku hai, lôn kon bak kukeureuja sampoe teuseumayang tinggai. Teuseumayang tinggai bak keureuja, nyang keu nyan nyang kheun lé ureuëng gampông lôn, tulak tông tinggai tem, lheueh teurok tinggai abéh tinggai geureuhem." Abéh watée bak mita sen nyang na tinggai pruet meuangén. Nyan nyang na tinggai ibadah cit ka tan. Watée tatanyong, "Hana jak u meulasah, Teungku, kiban lagak meulasah droe, hana jak u meulasah." "Halah hai Teungku hai, teulat sabe kuwoe i blang, poh 6 barô kuwoe i blang." "Pakon poh 6 neuwoe i blang? Pakon han poh 5 neuwoe?" "Nyang keu Teungku kan bulée ateueng, hana abéh kutak lom." Padahai pane na ateueng-ateueng ka abéh geutak geuh nyan, han geuteumé abéh geutak bulée ateueng. U meuseujid, u meulasah atau ureuëng jak. Ha? Ci neukalon lé meulasah droe mi ha? Kiban lagak meulasah nyan kalon. Nyan meunyoe geucét bacut teuk nyan lagak lom blah radeh cit na beurasa meulasah awai. Lagak meulasah geuh nyoe. Nyoe ukeue kon lagée nyoe beulagak lom tapeugah meulasah. Kiban lagak tapeugah meulasah? Inoe beuna kulam. Nyang blah droeneuh beukulam tapeugah inoe. Aneuk miet nyang beu manoe taculok lam kulam nyan laju. Ka nyoe, blah radeh beuna tulésan beuraya, meuseu meunasah teungkluet beuraya. Peugét beuraya beulagée papeuen nama, ya kan? "I love you" teungkluet peugét. Ya, sehingga aneuk miet watée cok HP peugah bangon ni. "Kalian lagi di mana?" Peugah bangon ni. "Di rumah." "Mana paten?" "Di meunasah teungkluet lah." Kana lagak meulasah. Nyoe beda eu ladôm meulasah, masya Allah. Ka nyoe, ureuëng lhée droe meulasah. Laén cit ka tan, hana geujak. Pakon? Tuwoe ibadah, Teungku. Padahai umu geutanyoe nyoe ét, geupeugah lé Allah Azza wa Jalla. Hana panyang umu tanyoe, leubeh panyang umu umat-umat awai, Teungku meutuwah nyang mubahgia. Nabi Allah Adam alaihissalam umu 1000 thon, Nabi Nuh alaihissalam umu 1000 thon. Tapi tanyoe-tanyoe nyoe padum umu Nabi Muhammad? Umu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 63 thon sagai mi. 63 thon umu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanda umu tanyoe pih sekitar 63 thon. Droe-droe nyang malam nyoe ka 60 thon, 3 thon teuk. Droeneuh malam nyoe ka 62 thon, 1 thon teuk. Droeneuh malam nyoe 62 thon 11 buleuen, 1 buleuen teuk. Droeneuh malam nyoe 62 thon 11 buleuen 29 uroe. Bèk neuwoe-woe meulasah malam nyoe. Nyan idéh ju saf terdepan ju droeneuh. Seumayang ju ibadah, umu salok-salok. Nyang atra awai gohlom qadha, nyang qadha malam nyoe. Ju pakon? Umu tanyoe hana trép. Mai tanyoe kadang-kadang tuwoe, tapeugöt dakwah lagèe nyoe rupa peue tujuan, taneuk deungoe bahwa motivasi-motivasi ibadah, taneuk kalon kiban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, rupanya ka lheueh taeu, Nabi tuboh geumulia, teumpat tinggai Nabi mulia, akhlak Nabi mulia, umat Nabi mulia, wab Nabi mulia. Gara-gara Nabi mulia, kon hanya Nabi mulia, kon hanya akhlak Nabi mulia. Gara-gara Nabi mulia, ureueng-ureueng peugah cerita Nabi pun mulia. Neukalon. Lôn malam nyoe hana carông lôn. Lôn malam nyoe hana le that ibadah lôn. Lôn malam nyoe hana luar biasa lôn. Lôn malam nyoe hana malém that lôn. Tapi troh lôn keunoe geuhormati, geuhargai luar biasa lé gurée-gurée. Pakon? Karena malam nyoe lôn geuyue peugah cerita Nabi. Ya, kalau padahai lôn hana mulia, tapi gara-gara geuyue peugah cerita Nabi ka mulia. Toh tanda mulia? Geutelepon. Toh tanda mulia? Watée troh keunoe geupreh. Toh tanda mulia? Troh keunoe geubi bak khauri bak rumoh Teungku Imum. Khauri beureutôh mangat. Memang ureuëng Trieng Gadeng luar biasa. Ya, mulia-mulia that ureuëng Trieng Gadeng. Ha? Maméh pisang wak keudée Trieng Gadeng. Maméh pisang kléng di Pati Raja. Dum ho ka lôn jak, ka lheueh lôn bandeng, ureuëng Trieng Gadeng cukup mulia. Luar biasa khauri. Le khauri na lom i likot khauri. Geuyue ék lom idon tem deungoe, pat na caleg ék peusapat ureuëng di noe rayeuk, di noe le, pat teuh na. Hana, Teungku, meunyoe kon tajok péng 100 ribée sapo. Hai mi, idon jak keunoe na geujok péng lé panitia? Hana. Mandum hana, pakon tatem jak? Karena seumangat bunoe cinta teuh Nabi. Bukti jih caleg mantong Teungku lakée meu'ah caleg gampông lôn ideh. Caleg gampông lôn di inoe peusapat ureuëng. Hék. Hék that-that. Pakon? Hana mandum ureuëng pakon? Nyan tanda ureuëng nyang peugah haba hana mulia. Karena caleg nyan hana mulia. Ci caleg nyan hai caleg, ci peugah teuntang keumuliaan Nabi. Ka mulia. Kon gara-gara caleg, gara-gara geupeugah cerita mulia Nabi. Nyoe Teungku meutuwah nyang mubahgia. Bék tapike tanyoe biasa-biasa Nabi tanyoe. Sampai lam kitab-kitab awai geupeugét, Nabi sallallahu alaihi wasallam ka na ciri-ciri geuh. Sampai Nabi Allah Musa alaihi salam neupeugah, "Ya Allah, luar biasa kelebihan umat Muhammad. Meunyoe seandainya lôn tupue, lôn tudiem, lôn tuoh, kiban keumuliaan umat Muhammad lagée nyoe rupa, ya Allah, neupeugét lôn, ya Allah, beujeuet keu umat Muhammad." Nabi Musa. Tanyoe talakée pih tan, sapeue hana? Ka jeuet. Talakée sapeue tan? Ai, soe na lakée inoe jeuet keu umat Muhammad na? Langka Teungku. Tapi tiba-tiba ka jeuet geubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Kiban kudrah iradah Allah, kiban kasih sayang Allah keupada geutanyoe. Tapi pakon Teungku meutuwah tanyoe tuwoe that-that lagée nyan rupa? Ibadah geubi lé Allah Subhanahu wa Taala keuseumpatan. Tugaih tanyoe peue? Tapeurayeuk Nabi. Tasanjong Nabi. Meuseulaweuet keu Nabi. Ho nyang tajak meuseulaweuet keu Nabi. Ho nyang tajak ingat keu Nabi Teungku. Ho nyang tajak ibadah bék tuwoe tanda cinta keu Nabi. Peue nyang geuyue lé Nabi peubuet. "Wa ma atakumur rasulu fakhudzuh, wa ma nahakum anhu fantahu." Peue nyang geuyue lé Nabi, peubuet. Peue nyang geularang lé Nabi, peubuet. Meusapat keunoe. Bék sampai ladôm ureuëng kon, ladôm meulasah. Nyang na ureuëng meulasah soe? Angkong keu imum kan? Pulom kuburan-kuburan ladôm cit sampéng meulasah. Lagée gampông lôn ideh, meuseujid di sampéng kuburan, meulasah di sampéng kuburan. Poh 3 malam hana jeuet jak, ya, ya teuh. Tot-tot teuh. Mai tanyoe pih beu-o tajak. Ka keuh seumayang sidroe. Ilôn na peureunah sigoe lôn seumayang saboh meulasah. Meulasah ka meulasah geuh nyoe, meulasah manyang, meulasah awai. Watée lôn ék keuneuk seumayang, na ureuëng deungoe seumayang limong droe. Sidroe imum, peuet droe makmum. Watée geudong ka lagée nyoe, "Allahu Akbar." Nyang meunoe geudong ka. Ilôn lôn pike ka rukuk nyan. Ka rukuk, lôn jak lôn aju likot, lôn seumayang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," lôn rukuk. Padahai ureuëng nyoe ka lom rukuk. Memang ureuëng-ureuëng ka 78 umu watée geurukuk lagée nyang ka lapan. Memang ka lagée nyan umu, maka jih kadang-kadang meulasah tanyoe, masjid tanyoe di Aceh, peureuseh lagée museum, di dalam barang-barang antik. Umu ka 78, igoe hana lé. Nyang keu ureuëng nyan sagai meulasah. Aneuëk muda, ho, hék. Pakon hana kajak beuet, hék. Pakon hana kajak sikula, hék. Pakon hana kajak ibadah, hék. Pakon hana kajak meulasah, hék. Pakon hék? Hék ku ék rinyueng meulasah. Dit, padum neuk rinyueng meulasah? Sineuk. Sineuk sagai. Sineuk rinyueng meulasah. Hai deh. Tapi Gunong Salak hana meurinyueng pih, ék taék. Gunong Seulawah hana meurinyueng pih, ék taék. Gunong Geurutée singgah mata hana rinyueng, ék taék. Meulasah, sineuk rinyueng. Hana soe ék, nyang ék soe? Ureuëng tuha. Pajan lom? Watée bagi-bagi bantuan, nyang inan nyang na ramé ureuëng ék. Hana peureulée bantuan, ci gampông bék bantuan neubi. Pasai murah, beureutoh ureuëng. Pasai murah, bloe cit tapi murah. Ramé cit ureuëng. Tapi meunyoe dia hana soe. Maka jih ilôn sabe lôn usulkan lam ceuramah-ceuramah nyang paih na, meunyoe na pembagian bagi-bagi bantuan inoe meulasah, bék lé ureuëng Cong mantong tayue bi pengumuman. Meunyoe ureuëng Cong bi pengumuman, meunyoe bantuan, adak bék ureuëng klo bi trok. Hana patéh, contoh gampông nyoe. Malam nyoe neubi pengumuman laju. Ureuëng Cong tapi. Oh, lan. Poh 8 yue jak. Ka nyan. Nyan poh 8 yue jak kan. Breuh dua boh sak sapo? Nyan peumeutuwah lôn, ureuëng klo troh poh 7. Ureuëng klo. Sampai tanyong lé ngon, "Hai, droeneuh kon klo?" Pun jak keunoe. Pane trang that beuklam pengumuman, trang. Di Teungku Imum ka rab abéh su-su garéh mik-mik ka lapan goe gantoe, sound system ka abéh reunoe, hana soe jak. Su-su geulagak keudeh. Sehingga paih sigoe-goe meulasah tanyoe, poh 10 na azan suboh. Bék poh 5, poh 10. Meunyoe poh 10 azan suboh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Menggema bak saboh gampông, ikheun lé ureuëng bak keudè kupi, pungo azan. Peue azan poh 10 uroe. Igob poh 5 azan suboh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai, cok parang sapo-sapo, aliran seutrat ka trôh rumoh nyoe. Cok parang sapo-sapo ureuëng jak u meulasah. Dong inoe ramé-ramé, 6.20. Ya azan, tubit! Putra na, Pak? Pungo, putra na. Pakon pungo? Keupeue ka azan poh 10 uroe, gob poh 5 suboh, ya azan suboh, sidroe keu poh 10 uroe. Man? Pungo. Pakon pungo? Hai poh 10 uroe ka azan kan pungo. Droeneuh hana pungo. Man pakon kamoe pungo? Ureuëng droeneuh nyang pungo, ta-azan poh 5 suboh hana neujak, ta-azan poh 10 neujak. Nyan nyang pungo. Nyang keu lagée nyan cara peugah. Laén hana cara. Berarti kan nyan nyang paleng pungo ureuëng. Nyoe tanyoe kan meuseumayang taraweh mantong mita toh paleng bagah, ya. Droeneuh pat malam nyoe, meulasah jih mantong kujak pakon, bagah inan. Ijih, ijih teulat that, Teungku Imum hana geupaih, lambat bacut Teungku Imum tuha. Ah, gagap lom, gagap. Mah ureuëng gagap dai imum ka maté. Ureuëng gagap dai imum seumayang Isya poh 8 malam, nyan poh 12 malam gohlom teuh. Allahu Akbar. Ureuëng gagap. Nyan treb-treb lheueh nyang saboh rakaat teumaté tapreh. Baca Fatihah gagap. Bis, bis, bis. Ijaweueb lé aneuk miet bangai likot. Bis kuat. Nyang hék tu waladhdallin gagap. Meunyoe waladhdallin gagap, amin ka pasti gagap nggo. Sabab iji waladhdallin nyoe peungaroh amin. Paih waladhdallin, paih amin. Rayeuk waladhdallin, rayeuk amin. Hana gét waladhdallin, hana gét amin. Gagap waladhdallin, gagap amin. Meunyoe ureuëng gét su, waladhdallin. Ilikot. Amin. Lagak. Rayeuk su imum. Waladhdallin. Ilikot. Amin. Meunyoe gagap waladhdallin, gagap amin. Wa, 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 la, la, dha, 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 lin. Ijaweueb ilikot. A, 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 a. Ya. Maka jih peureulée jih ureuëng-ureuëng dai imum beulagak nyang keu nyan. Lagak su, paih. Beuna mik-mik lom jih beulagak. Teudeungoe kan? Mangat keudeh teudeungoe su. Sehingga di ureuëng-ureuëng tanyoe nyang carông baca Quran, nyang lagak-lagak lagée aneuk manyak, lagée aneuk miet bunoe keu nyan, nyang baca qari nyan, nyang baca tilawah. Nyan rayeuk bacut teuk ka jeuet dai imum. Tinggai peurunoe ileumée-ileumée fikah pulom na ya beuet ka jeuet. Lagak su. Yue azan beulagak, bék azan tanyoe hana tateupeue. Kiban cara azan lagée nyan? Kan meubeutôi dah azan, bék. Nyan meunyoe lagée nyan dah azan teungku, nyang keunan meulasah beudôh geujak woe. Hai geupike nyan lagée nyan, bék. Kiban cara azan, beulagak lah azan. Paleng ubit irama Metro TV. Nyan tu'oh irama Metro TV. Allahu Ibeudôh bulée nyoe kayém mi. Na ibeudôh. Ka neukrut pane ibeudôh. Tapi ka lagak lah lagée nyan, tai ramai-ramai laén lah lagak nyang teugantung ureuëng kari nyang leubeh muphom nyan. Tapi nyang lôn neuk peugah bahwa geutanyoe beuseumangat ibadah, cinta keu Nabi. Bék sampai tanyoe tapeugah, "Lôn cinta keu Nabi, lôn sayang keu Nabi, lôn gaséh keu Nabi." Seumayang sigoe tan. Ladôm le ureuëng tinggai seumayang pajan Teungku watée sakét. Sampai lôn na pernah lôn tanyong ceuramah rumoh sakét Baru Wangsan, lôn tanyong bak ureuëng, "Hai mi, hana seumayang droeneuh?" "Hanjeuet keunong ié, Teungku." "Pat sakét neuh mi?" "Bak rueng." "Sakét bak rueng, hanjeuet keunong ié seumayang." "Berarti droe hana turi mi teuh wajéb anggota uduk bak seumayang." "Rueng hana roh?" "Hana mi, pike rueng nyang anggota uduk." Blah rot deh, "Droeneuh hana seumayang?" "Hana, Teungku." "Pakon?" "Hanjeuet keunong ié." "Pat sakét?" "Bak jaroe." "Mah hana tayamum?" "Hanjeuet, Teungku." Ka tinggai seumayang, hanjeuet tayamum. "Mah na soe peurunoe?" "Hana." "Kon hana, hana tem meurunoe. Balée na teuh neujak-jak?" "Hana." "U dayah?" "Hana." "U majelis taklim?" "Hana." "Pakon?" "Beu aku." Ka beu. Nyan alasan. Hana seumayang. Blah rot deh tatanyong lom, "Hai, na seumayang droeneuh?" "Gohlom." "Pakon?" "Eunteuk watée puléh kuqadha." "Meunyoe puléh, meunyoe maté neuh?" "Nyoe maté." "Ék maté ku teuma." "Hai kiban hana maté?" "Oi, qadha lé aneuk ku." "Aneuk na seumayang?" "Hana." "Kiban cara jak qadha tadroe, meunyoe tadroe tai seumayang?" Nyan ban tingkatan tanyoe kan. Di ureuëng geupike wajéb qadha seumayang nyan supaya jeuet keubah-keubah seumayang. Kon Teungku, ci baca lam kitab nyoe. Qadha seumayang nyoe untuk tataubat, karena kadang-kadang na khilaf, na salah, teutuwoe taseumayang. Qadha. Kon tiep uroe qadha. Nyoe ladôm ureuëng gara-gara qadha nyan geupeuéléh-éléh seumayang. Hana seumayang? Ku qadha mantong. Ye. Nyoe peunyakét maksiet paleng rayeuk. Uroe nyoe Teungku meutuwah nyang mubahgia, maksiet paleng rayeuk di Aceh kon judi. Maksiet paleng rayeuk di Aceh keu ureuëng meuzina. Pakon? Dit ureuëng meujudi, dit ureuëng meuzina. Maksiet paleng rayeuk uroe nyoe di Aceh, ureuëng hana seumayang. Rata-rata hana seumayang. Nyang keu nyan maksiet paleng rayeuk. Nyan dosa paleng rayeuk keu hana seumayang. Di antara dosa-dosa rayeuk. Hana peubuet pih. Kadang gurée-gurée tanyoe habéh tutu bak geupeugah. Mau malam nyoe geuyue peugah bak lôn. Hai Teungku, nyan peugah droe neubi. Droe ku barosa ka lheueh kuceurah cit. Hana hai teuh deungoe. Itamong rot punyueng wie, itamong rot punyueng wie, itamong iteubiet rot punyueng uneuen. Ladôm sigoe kupeugah, hana itamong-tamong. Nyoe kon ngon batée tajruk. Hadirin yang dimuliakan Allah, pakon? Bék sampai Teungku meutuwah nyang mubahgia. Singoh tanyoe watée geutulông geuneubi syafaat lé Nabi. Talapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn nyoe umat droen, ya Rasul. Lôn nyoe umat droen, ya Rasul, neubantu lôn geubri syafaat, ya Rasul." Geuhôi Nabi, "Hai, nyoe ka lheueh ku-eu hana keu tanda-tanda umat lôn bak gata." "Tapi lôn umat droen, ya Rasul." "Hana tanda kah?" "Dah hana tanda, lôn umat droen pih, ya Rasul." "Hana tanda, malée dah peugah ikeue goe." Toh tanda umat Nabi? Meucahaya. Toh meucahaya? Bak anggota uduk. Muka meucahaya, ulée meucahaya, punyueng meucahaya, jaroe meucahaya, babah meucahaya, idong meucahaya, gaki meucahaya. Mandum anggota uduk geutanyoe meucahaya, nyan keuh nyan identitas geutanyoe singoh 'oh maté teuh. Watée geuneuk bi syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, na identitas. Ureuëng hana seumayang, pasti hana geutui seumayang. Ureuëng hana tui seumayang, hana identitas singoh uroe kiamat. Nyoe keuh nyoe geutulông geutanyoe lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teungku meutuwah umi nyang teuhoreumat, Nabi sallallahu alaihi wasallam lahé keunoe u donya, geubi manfaat nyang cukup rayeuk keumuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Teungku meutuwah nyang mubahgia, lahé Nabi neupeugah lam kitab, nan kitab Nihayatuz Zain, halaman 12, geupeugah inan, Nabi lahé beda ngon lahé tanyoe Teungku. Lahé tanyoe adakalanya meulalui keumaluan, rahim mak teuh, tapi Nabi lahé, lam kitab nyan geupeugah saboh lubang bak pruet mak neuh Aminah. Diyueb pusat di ateueh keumaluan, meulalui nyan kheueh Nabi sallallahu alaihi wasallam lahé keunoe u donya. Mulia Nabi, lahé mantong Nabi sallallahu alaihi wasallam mulia. Watée Nabi lahé keunoe u donya, nyan kheueh meulalui lubang nyang geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala. Itanyong lé gob, "Eh, mungken Teungku?" Kiban mungken? Jinoe ka na sesar. Sesar neupatéh sagoe, pakon nyan hana neupatéh. Operasi sesar tapatéh sagoe. Pakon nyan hana patéh, na meutuléh lam kitab. Walaupun beda-beda khilafiyah, beda pendapat, tapi na pendapat nyang peugah meunan, nyan tanda mulia Nabi. Watée lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, soe nyang paleng awai seunang? Abu Lahab. Apa ni? Abu Nabi. Abu Lahab karena lahé Nabi seunang geuh luar biasa. Pertama, aneuk keumuen geuh nyang lahé nyan. Nyang keudua, nyang lahé agam. Karena seunang luar biasa lé Abu Lahab, maka geukhauri Abu Lahab ubé raya. Ubé raya khauri Abu Lahab. Toh khauri Abu Lahab, gara-gara lahé Nabi seunang Abu Lahab sehingga geupeumeurdeka sidroe budak, Suwaibah Aslamiyah. Nyan budak geuh, gara-gara lahé Nabi. Man padum hareuga budak? Hareuga budak, meunyoe jameun hareuga budak 100 boh unta, Teungku. 100 boh unta. 100 boh unta, meunyoe ukuran rupiah uroe nyoe, 2,5 miliar. Nyan khauri Abu Lahab. Geutanyoe, wai toh ibée. Wai toh ibée. Abu Lahab, 2,5 miliar saboh budak. 100 boh unta. Nyan ban Abu Lahab khauri, berarti tanyoe taleueng Abu Lahab bab nyan. Sehingga neupeugah lam hadis Sahih Bukhari, karena mulia that, seunang that, geupeumeurdeka sidroe budak lahé Nabi. Asai uroe Senin, Abu Lahab pri jeuet lam kubu. Maka Abu Lahab asai ka uroe Senin, "Alhamdulillah, ka troh uroe Senin." Pri jeuet. Salasa, geutumbok lom. Rabu, brat lom geutumbok. Kamis, Jumat, pampom geutumbok. Senin, pri. Maka Abu Lahab geupeusan bak geutanyoe, meunyoe tapeugét kalender, adak ék jeuet, Senin sabe-sabe. Bék na Salasa, Senin laju, seunang Abu Lahab. Meunyoe peugawai neugri paleng seunang, paleng susah, uroe Senin. Sabtu, Minggu, kon pri. Nyan tanyong, "Peue uroe singoh?" "Senin." "Ka paloe ka tamong keureuja lom." Rupanya tanyoe-tanyoe peugawai neugri ureuëng keureuja kantô paleng susah meunyoe troh uroe Senin. Di Abu Lahab paleng galak uroe Senin, pri jeuet. Maka Teungku meutuwah nyang mubahgia, nyan mantong lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam mulia geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala. Beda ngon lahé-lahé tanyoe. Lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam ka lheueh meukhitan. Lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam teugom, Teungku. Aurat Nabi hana deuh, kon lagée lahé tanyoe teupang meunan teuma bidan. Teuma bidan tanyoe, Nabi teugom. Nyang jeuet, nyang jaga Nabi sallallahu alaihi wasallam watée lahé, ureuëng inong-ureuëng inong mulia neupeugét lam kitab. Roh Siti Maryam, roh Siti Hawa. Ureuëng-ureuëng mulia nyan peuet geugeuduek di sampéng. Jaga mulia that Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kon lagée lahé tanyoe. Apa lam lahé tanyoe, nyang ibu-ibu ka lheueh biasa melahirkan. Ngeudon, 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 dipeugah bidan. Ladôm bidan pasti kurang aja. Ladôm. Jangan nangis-nangis, jangan nangis-nangis. Kenapa nangis sekarang? Kemarin kok enggak nangis? Baroesa pakon hana neuklik droeneuh, meuko ka neuklik, beungéh bidan. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam neupeugah lam riwayat, mak Nabi watée meungandong hana sakét. Kon lagée ureuëng inong pakon, ureuëng inong lawét nyoe biasa mandum ureuëng inong. Asai meungandong sakét ureuëng inong. Tanyoe-tanyoe ka lheueh meukawen, tateuoh kiban kondisi ureuëng inong tanyoe watée meungandong. Tapi mak Nabi sallallahu alaihi wasallam hana meungandong. Watée meungandong hana sakét. Mulia that-that Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan tanda neupeugét lam kitab adalah bagian daripada irhas, tanda-tanda kenabian, kejadian luar biasa nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe hamba, tapi sayang kada geutanyoe tuwoe teuh akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan dakwah Islamiyah bak malam nyang lagée nyoe rupa beuteukeutuek até geutanyoe, sehingga geutanyoe meutamah cinta teuh keu Nabi, karena Nabi geutanyoe mulia, wab Nabi mulia, tanyoe mulia. Malam nyoe taduek di ateueh embun nyang lagée nyoe rupa, seunang até teuh, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam geubri berbagai macam manfaat singoh uroe dudoe. Nabi geukheun lam saboh hadis, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sibarang kasoe nyang cinta keupada lôn, sungguh ureuëng nyan sajan lôn dalam syeuruga. Amin ya rabbal alamin. Neubuet jaroe tameudoa. Mudah-mudahan pertemuan bak malam nyoe geubri beureukat lé Allah Subhanahu wa Taala, sehingga insya Allah dengan izin Allah Subhanahu wa Taala, saboh uroe singoh geutanyoe akan tameurumpok Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga Firdaus bersama syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Neubeuet jaroe tameudoa. Watée neumeudoa, neubeuet jaroe bupah, bék neupeuduek ateueh teuôt. Kareuna meunyoe neumeudoa neupeuduek jaroe ateueh teuôt lagée neukheun bak Allah, "Ya Allah, neubi-neubi hana neubi tan." A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wal afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najati minan nari, wal afwa indal hisab. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma tsabbitna ma'al iman, wa akhrijna minad dunya ma'al iman, wa qaddim lana minal jinni ma'al iman. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun, waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mari sama-sama geutanyoe meuseulaweuet, mudah-mudahan geubri syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu wa sallama ala nabi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rahmat Allah di ateueh Nabi serta ahli dan keluarga. Nyang laén lom ureuëng nyang ikot, nyang seumbah ma'bud Allah nyang kaya. Sallallahu wa sallama Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh titiang haloh lagi tajam, bék meusireuk. Sallallahu wa sallama Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan na manfaat nyoe jeuet nyang jeuet lôn sampaikan. Mudah-mudahan jeuet keu ubat, jeuet keu peunawa. 9.30 bunoe ulôn tuan ék, 11.30 lewat ulôn tuan piôh. Mudah-mudahan 2 jeuem na manfaat keu ulôn tuan dan keupada geutanyoe dumna meutamah ibadah, insya Allah. Seumangat geutanyoe untuk meuseulaweuet keupada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.